Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран. Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран. Тахана вай «Среда Исханова» нохчийн маттахь йийр ю вай, хӀинца Хьусайн хьатӀекхочу вайн. Суьйре дика йойла. Йо, тӀаккха массеран. Тахана вайна чиллин бутт шолгӀа де ду, 2021-гӀа шо. 2022-гӀа шо. Хьусайн, ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла. Ва Ӏалайкум ассалам, массаьрга. ХӀинца юха зависать дан ца йолаелла теша вай. Так. Виснет, не виснет бохуш. Комментареш юьйш вай. Так, всё. Бехк ма билла, цхьа жимала технически неполадкаш. Нохчий нох, Асланбек Тутаев, Ури Ури, Неуловимый Джо, Скилл Шаурма, Довиле, Как-то так, Владимир, Орци Муслим, Фатима, Питер Вольф, Вильпес, Леди. Ва Ӏалайкум ассалам, суьйре дика йойла массеран, марша догӀийла шу. Приветствую всех. Тахана сегодня стрим на чеченском языке, и будет он сегодня «Среда Исханова» на чеченском языке. И нохчийн маттахь дуьйцур ду вай тахана. Хьусайн, вай шимма хӀинцара стрим йолаелли, вай шимма дина къамел и анонсировать яр вай керла передача йийр йолуш вай оха Zoom чохь, иза хӀинца дӀадуьйлуш я вай дӀаолу ас, тӀаккха юха кхана вай шадерг а вай кийча хилахь кхана дӀадуьйлур ду-кх вай тӀаккха, Дала мукъалахь. Вай хӀинца оха Zoom чохь группа йийр ю вай, чохь модераторш болуш, чувала лууш верг чу а волуш, шен хаттар далахь, вистхила везахь, нохчийн маттахь а долуш дуй, хӀара вай, хӀара хӀинца ма дара вай нохчийн маттахь къамелаш деш, через Zoom. Zoom ссылка йитар ю шуна, шена луург чу а волуш, цо и Zoom тӀе а таӀийна, войти аьлча, оха вай модераторо тӀелоцу иза, тӀелаьцча чу а веана, шена лаахь, шен камера дӀа а яйъина, шен юьхь ца гойтуш вистхила йиш хир ю цуьнан. Шена лаахь ган а гуш, ша гайта а гойтуш, вистхила йиш хир ю. Шена лаахь жоп, хаттар дан, шена цхьацца хӀуманна вай дийцинчунна масанна хуьлу вай цхьаьнниг цхьа аьлла, дагахь балан бисана, ала, хьаала йиш йоцуш висана, цу чу а веана, цуьнга хьан хаттар дан йиш хир ю. Доцца аьлча, открытый диалог ду хьуна. Вай дуй дӀа а гойтуш, амма нохчийн маттахь хуьлуьйтуш иза. Юха тӀаьхьа гӀазкхийн матташкахь йийр ю вай, я йийш хенахь. Дуьххьара акцент вай нохчийн маттахь йийр йолуш. Иштта и план ю шуна вай, иштта цу тӀехь Дала мукъалахь, бертке а хуьлуш болх бийр бу-кх вай. ХӀунда аьлча вайна хьан ма-гарра, вайна дуьхьал беш чӀогӀа боккха болх бу, маьрша нохчашна дуьхьал беш берг бу и. Цундела вай тахана иза дуьйцур ду-кх вай. Хьусайн, тахана хӀара вай шимма хӀара еза дуккха а яра, цхьаьна кхетар, цхьаьна вистхилар, селхана Ӏалвица къамелаш ди оха шимма, гӀазкхийн маттахь ди оха шимма. ТӀаккха хӀинца меттах бойла-кх, селхана Ӏалвес ма-аллара, маньяки с добрым сердцем бари уьш. Русские либералы бохуш берш, уьш мела оьгӀаз бахана бу, вайна, уьш вайна реза боцуш бу, Путин дӀаваккха лууш бу. ТӀаккха хӀинца цхьа хӀума аьлла хатта гӀертара со хьоьга, Хьусайн, хӀинца. Цхьа Ӏадат бохуш цхьа нах бу, канал вести еш. Уьш, церан да суьдхо хилла а ву, кхел йина а ву вай Нохчийчохь. ТӀаккха ас адвокат болх бина, суна хаьа, оцу суьдхошна, сайна хуург эр ду ас, цунах билгал дерг ца хаьа суна, айса сайна гина болу суьдхошах лаьцна хаьа суна хууш дерг. Уьш Ӏедалца, гӀаьскхий ФСБ-ца болх беш бу, цара шайга аьлларг деш хилла бу, взятка оьцуш хилла бу, тӀаккха Нохчийчохь хилларш къаьстина бу, хир бу аьлла, гуш ду-кх вай. ХӀинца царех оппозиционераш бина, уьш буьйцуш бу, Дождь оппозиционный бу бохуш болу, Дождо буьйцуш бу уьш, юха «Настоящее время» бохуш йолу американский канало, «Кавказ Реалии» тӀехь. «Кавказ Реалии» вообще отдельный тема ю. Царна вай евроичкерийцы баха буьйлабелла уьш. ГӀаьскхи ФСБ-но вайна елла йолу термин ю, евроичкерийцы, и баха буьйлабелла вай «Кавказ Реалии». Вот хӀинца цунах кхин цхьа къаьде деш зенаш дац цу Кадырован царна. Но ши саг вай суна, и Абдурахмановар бохуш веги, хӀинцара Янгулбаевар бохуш веги. Оццул адам дуьйш, цу адамах шайн чӀир тӀелоцуш хилла болу, гӀаьскхашца болу Кадыровар. Цу шина сагана бен чӀир кхайкхеш ца хезна суна, Демилханов бохуш веган кортош да деза бохуш. И цкъа а хезна дацара суна кортош да. Цара хӀун дина-м ца хаьа суна кортош дагӀал царна. Но иза да деза аьлла, и дийца долу дела, иза хӀун аьлла хета хьуна, Хьусайн? ХӀун ду цара лелош дерг? Ма чӀогӀа, масийтта эзар саг гӀалахь ара а ваьккхина, и ницкъ ара бохуш болу митинге и нах ара а баьхна, цхьа спектакль юккъера еш ерг. Хьайна хетарг ала цунах дерг, Хьусайн. Юха, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Газа дийцаза къамел даза дукха хан яра. ХӀинца хӀокху хьолехь хӀун эр ду аьлча, ас, бакъ дийцича, цхьана передачи хӀун ду ца хаьа суна, Ӏадате вообще хьажа вац сан. Цара хӀун дуьйцу а ца хаьа суна, я бала а ца хилла сан. Потому что и тайпа хӀуманаш ду, гӀаьскхаш грибок олу, нохчаш кхин а хаза дош ду, жӀаьлин нускал олу цунах. Иштта хьал лелхаш, и цхьа юкъ лелхаш и нах буй вай, хӀара болхий, хӀара дуьненан дӀакхайкхош болу, хӀара нохчийн тӀехӀоьттина бали, и дӀадийца ца дуьтуш, дӀагайта ца дуьтуш вай, иза юкъе кхийсалуш, и хӀуманаш леладо цара. И ша йолу тема хӀун ю тахана суна гуш долу сурт хӀинца, дуьнен тӀехь хӀоьттинарг хьал дуй, хӀинца тӀом хир буй, баций бохуш лаьтташ ма дуй, хӀинца Америкой, гӀаьскхий, Украина тӀе летий, ца летий бохуш. Оцу хьолехьа, иза накал яц, и градус ю хьалаьлла, и са хьекъалехьа, хӀинца оцунна ду и приуроченный дац, хӀинца гӀаьскхашна цхьа маятник еза, цхьа тема яц дӀаерзина, хьовсийша догӀу, хьовсийша нохчаша хӀун леладо. ТӀаккха оцу юкъахь Украина йицло, оцу юкъахь кхин дукха хӀуманаш дицло, хӀокху тема а йина, вуьйр ву, воккхур ву, вуьйр ву, воккхур ву, мила ву, кортош догӀур ду бохург лартӀахь ву ма дац. Российский чиновник ву ца боху цара, российский генерал ву ца боху, и дуьйцуш верг вуй, российский депутат Госдумы ву ца боху цара. ХӀинца нохчи ву олу, нохчи бу, нохчи бу, то есть и нохчи ГӀоша нохчи бу. Демонизировать беш. Нохчи, оха дуьнен тӀехь цхьанний меттигехь цхьа дош дӀадаха меттиг ца юьтуша, я политический агӀора вайн Америка хуьлийла, цхьа яккхий пачхьалкхаш ю, цхьа жима ницкъ болуш, цхьа жима, цхьа адамалла йолуш йолу пачхьалкхаша вайга тӀе ца хӀоттийта, вайга дош ца алийта лелош хӀуманаш ду уьш. Иза умышленно лелош хӀуманаш ду. Умышленно лелош ца хилча, пресс-секретарь, Путине пресс-секретарь са шаьш юкъа гӀертар дац, эр дац, дацари. Явное нарушение, Цхьа дош аьлча, дӀадолуш долу. ДӀадо, аслан дуккхен дуьйна дӀа ма боху, примерно. И вопрос решить муха деш ду. И цхьа стаг вуй, Кадыров хилийла, я са фамилия хилийла, я кхин фамилия хилийла, и дӀа цига Сидоров яздича, Дагестане хиларг ма ду, масийтта ма боху. Да, да. Проблема решить цхьа хала хӀума ма дац иза. Тахана оцу наха шайна тӀелаьцна иза дац, шайна тӀелаьцна, ну, иштта лаьцна дац иза, 350 миллиардов ду, 355 дари, мел дари миллиардов, хӀора шарахь шайна хьалуш долу ахча отрабатывать дан ма дезий. Иза ду, тӀаккха вукху агӀора хӀинца оха дуьнен тӀехь хӀинца Россия, оха, он, как бы, йоккха пачхьалкх, он дальше. ХӀинца хӀокхарех цхьа неуправляемый Юкъа армехь яра, цхьа неуправляемый реактивный снаряд бохуш, ПТУРСа алар цунах, НУРСа алар цунах, по-разному, юкъа противотанковые или простые неуправляемые. Иштта, как бы вот эта система, да, вай цӀахь хӀоттийна, и диктатура, и неуправляемый юа дуьйцуш, кхерам бу царех, да, цу Ӏад ца Ӏаха, хӀинца иза Кадыровс оцу наха баха а бахана, до цхьаъ вийр ву, цхьаъ дийр ду бохуш, миччанхьа дуьнен тӀехь, царех цхьа кхерам таса гӀерташ лелаш Путинара бу. ХӀинца оцу нахана тӀе юха веача, да, Якубовара бу уьш, федеральный судья, и таг со вообще цецваьлла оцарех, да, тут, хотя цецваьлла хӀума, да, и гӀазкхий средства массовой информации, газеташ, журналаш, цара оццул айина тема яц. ХӀинца дукха хан йоцуш гергара нах, цхьацца нехан гергара нах дӀабуьгуш, цул хьалха дӀабуьгуш, цул хьалха дӀабуьгуш, бойуш, и 27 саги, кхин шорта теманаш ма ю йийцуш. Оццул айина цхьа а тема яц вай Нохчийчохь йийцина хӀара федеральный судья семья бен. Иза вайна цул хьалха дагадогӀу цхьацца болу нах, агентурный болх буй, бечу хенахь агентура муха ю, цунна цхьа легенда еш ю, и тагана кхерам бу олий, цхьана юкъаваьллачу хенахь просто хьавеана кхузахь, со дика кӀант ву сон, со патриот ву, я со демократ ву, я цхьа ву бохуш. Лелча цхьаммо юха вуьтур ма вац, я тӀелоцур вац, я дуккха къахьега деза кху тагана, цхьа жимма хьалавала, да, цхьа. Сайн юкъехь хьо хилла хилча, тем более. Да, конечно, да. Тешний. Кхузахь самый лёгкий вариант ю. Эца дехьа дӀахӀуттий, хьайнех ву шуна олий, дӀакхойкху, тӀаккха кхузахь вай ма дуй, массо а хӀуманех теша а теша, дӀааьлла дош ду, хаза дош аьлчахьана, нохчийчун таханлера нохчий бу, к сожалению, бу ас иза, и чӀогӀа новкъа до иза тахана, цхьа критический мышление нохчий полностью нуль тӀехь ю таханлерчу дийнахь. Ойла ян ца лаьа делахь, хӀун ду техьа хуьлуш дерг, и сен лелош ду техьа, и муха ду техьа. Гуш дерг хӀун ду нахана, гуш дерг оцу миска зуда ю. Да, и миска зуда ю, массарна хаа ма хаьа, къа ду, оцу ненан къа ду, ас и дуьйцуш ма дац, и вай нана, и хӀусамнана, оцу судья вуй, цуьнан абсолютно цхьа а бехк бац, зуда ю. Вукху агӀора, российский закон царний, оцу цуьнан кӀант хӀуъа лелийна, цо цӀийнда хӀуъа лелийна, цӀийндаса жоп дала дезаш дац цо, цхьа а подсудимый яц, подсудный яц, цхьа а хӀума дац. Ну, нохчашна тӀехь болх беш дац и законаш дуй. Ас юха, дукха хан йоцуш, юха штамелехь дӀа схьаэлира. ХӀинца судья вуй, федеральный судья вуй, хӀинца хилларг. Якубов волчу, Сидоров валара. Янгулбаев. Сидоров. Аса Янгулбаев волчу, цуьнан фамилия Сидоров валара. ХӀун хир дара? И хьал хӀуттур дарий или дацарий? Иза хатта ма дезий? ХӀуттур ма дацарий, магор ма дацара гӀазкхаша. И федеральный судья вайна ма хаьара, балхара дӀаваьлла валахь, я отставке валахь, муха валахь. Иза российский закон царний, как бы, айдо ларвеш ву и таг вуй, не имеет статус. Пожизненно. Пожизненно, да. Статус неприкосновенности, короче говоря, ву иза. О. И ву, хӀа. А цунна, оцу нохчийн судья хилча, цунна тӀехь иза болх беш дац, и закон болх беш дац, цунна зудчунна тӀехь закон болх беш дац. То есть кхузахь дуккха хаттарш, сан лично кхолладелла хаттарш, нехан ца хаьа, сан муха ду, сан хӀоттаделла, и хӀун ду аьлла дац, цецваьлла, и лелар хӀун ду, церан бераш, примерно, и Ӏадат канал хьалха дуьйна дац критиковать еш яри, например, да, суна, уьш юкъабевллачарна цара лелош дерг, яздеш дерг хьадийцаре ас боху, ас хьажа вац тӀе, но и оьзда доцу хӀума, мила валахьа, нохчийн Ӏадаташца, нохчийн гӀиллакхашца, нохчийн нахана юкъахь баккхийнаш, зударий, разные категории хилла дела, оцу нахана юкъахь лела мегар дац, ойхьалз адам дала мегар дац, оццул мел, я Кадыров боьха хӀума елахьа, я до Путин боьха хӀума елахьа, я Путин вари да боьха хӀума елахьа. То есть мотт буй, дӀабуьйцуш болу мотт, адамийн мотт бийца безаш бу, хьан мо буьйцуш болу. Уже совнах ваьлча, оцу тӀехь уже личность тӀе волу, личность тӀе ваьлча, уже дов хуьлу цунах, да? Нохчийн разборкаш хуьлу цунах. А дуьненан хьалха, хӀинца вай къам, хӀинца вайна, может, дукхахболчарна цхьа ойла ца йича, кхетам а ца кхетий, хӀинца со стороны, как бы, да, вайна тӀехьаьжча, нохчашна тӀехьаьжча, Ну, чисто акхарой ца лелош долу, акхаройш ца лелош долу хӀуманаш ду, вайга леладойтуш долу, вай къомига леладойтуш долу. Иза адам шайн лаамехь доций гуш ма дуй вай цӀахь долу адам. И цӀахь долу адам дика хьо дӀахьаьжча, цхьа 3% добровольно араваьлла хир ву царна, Хоси-Юртара, МаьӀ-Маьнера нах буй, гергарий дӀа а са а. Вуьш балха тӀехь ара ца вала, хьай царний масийтта итт валавой, ткъа валавой олий, цхьа приказ далуш, и хьал ма дуй цхьа, и дуй хууш а ма дуй массарна. Цундела и сурт тахана чӀогӀа ирча, соьга хаьттича, чӀогӀа хаза доцу сурт а ду иза. Хьусайн, ас сай хӀинца дуьйцуш товш дац, сайна хилла йолу случай юьйцур ю хӀинца, сан бига гергара нах, цкъа суна, сан цӀа цӀерачаьрца цхьа зӀе яц, цундела цкъа дуьххьара виъ виган аьлла хеза суна, юха цул тӀаьхьа кхин кхоъ виган, ворхӀ дӀавиган аьлла хеза. Цул хьалха цхьа шича дӀавига, цул тӀаьхьа цхьа шича дӀавига, чӀогӀа хьийзавий, ток еттита, цхьанна метте, цхьанна хьаха ца деа хӀума. И ворхӀ саг сан дӀавиганчу хенахь, цу ворхӀ саги видео яккхитан, видео яккха ца аьлча, шаьш ягӀа а ягӀан цара видео шайн, мела а цара дӀонгаза баьлла бойла цара шайн леладечунах. Цхьанна метте и видео ца гайтан, цхьанна метте цхьа хӀума дуьйцуш дац кхара, хӀорша цхьа кечбелла, цхьа хӀуманна кечбелла, цхьа рас аьлла чу кхуш санна, хьан чу кхоьссан. Цундела хӀинца ас, хӀинца и сай биганчаьрца дуста ас, сай дуста а дусти, муха хуьлу теша иза, и цара лелош дерг аьлча. ХӀинца цара лелош дерг, и наха, хӀинца и сан гергара бохуш болу наха, и наха Ӏадина бу цара, бист хилича, хьан дуьйцича цхьа хӀума дац цаьрга, цхьа иштта цхьа шадерг а къайлаха, иштта цхьа хӀума ду цигахь, и цхьаммо дуьйцуш айдеш дац цара. Оха, вай дийца хӀара, цхьацца нах кхайкха а ди, иштта цхьацца хӀумаш дийца вай, вай йолу тароне хьаьжжина. Кхин цхьа а хӀума дац. А хӀорша цхьа айдой, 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 цхьа позитив яккха, ну, позитив яьккхина, юха цхьа фонд ду, ахчанаш ло бу американский цхьа фонд ду, юха хьал Мемориал яла, кхин муьлхарг ю цигахь, цхьа кхин ю цига организаци «Содействие», Ганнушкина. И нах как российская оппозиция бу уьш. России, Кадыровн дуьхьал оппозиция ю. Кхуза деза и хӀума дуй, Кадыровн дуьхьал хилча, Путин маллур ву аьлла, тешан бу кхош. Хотя Путинс Кадыров дӀа а ваьккхина, Делимханов хӀоттича, цига юха Даудов хӀоттича, хӀун разница ю, со кхеташ вац, например, дуй. Кхин а чӀогӀа дика болх бар бе дуй, более грамотно болх бар бе, цхьа мелла грамотныйнаг цара хӀоттича. Кхин цига цхьа хийцам бац Кадыров дӀаваккхар. Но Америки цхьа интерес елахь, Российни я оппозици российский цхьа интерес елахь, вай интерес цаьрца йогӀуш яцахь, хӀун дан деза вай, Хьусайн? Вай интересашна тӀедовла деза вай, я кхечу нехан интерес муха хила дезаш ду? Вай национальный интерес ю хьалха яла езаш ерг. Я американский, российский, церниг ю хьалха яла езаш ерг. Дера, вай интереси вай лар ца йича, ларъян Америка йогӀур яц вай, Россия вогӀур вац, цхьа а вогӀур вац, инца даже вай ца дийча, Украине, инца просто вай дийча, вай дика кхетам ма ца кхета, инца пример Украина ялича, цигахь долу хьал вайн гуш ма дуй, хьалха 2014 годехь, шаьш лар ца йича шайн пачхьалкх, цаьрга Крым дӀаяьккхи, цаьрга шаьш лар ца йича шайн пачхьалкх ара а бевлла, Луганск, Донецк дӀаяьккхи. ХӀинца тӀелатаьрча а бу. Иза хьал ма дуй вайгахь, хӀинца Америка шайн эскар далош цига украинчун хьалха а бевлла, тӀом бийр болуш цхьа да ма вац, цхьа хӀума дийр долуш дац. Вай динарг дуй, цара динарг карор ду царна, вай динарг вайна карор ду, цундела вай ваьш динарг бе, цхьанне агӀора цхьа а хӀума хир долуш дац вай. И однозначно ду кхузахь, цхьа иллюзия питать еш вай дац, Америка гӀо дийр дуй, туда-сюда. И Америке гӀо дайта вай хила дезаш ду. Вай, кому это Америка может обратиться, да? Хьенех, хьенех аьлла, цхьа цӀераш хила деза, цхьа нах хила деза, цхьа движение хила деза, цхьа программа, ну, цхьа иштта хила деза, цхьа ясное видение йолуша, Делахь хӀора шу дан бохку хӀара нах кхана, аьлла, царна ойла ян ма еза, кхана я халифат кхуллур цара, я Сирия йолу Багдади хьавалийна шайн дац, иза йой цара, я бандитизм кхуллур цара. Аьлла, уьш эрна я ахча дойур долуш, шайн ресурс йойур йолуш нах ма бац уьш. Цундела вай я чётко кху Европе Ӏаш болу нохчий особенно дац, вай цӀернаш бу, шорта вай гӀодуьйхуш а бу, хьовсуш а бу, вай ойланаш тӀехь а бу, дуккха нах буй. Вайна хӀун деза хаа дезаш ду вайна? ХӀун пачхьалкх еза вайна? ХӀун пачхьалкх кхуллуш ю вай? ХӀун пачхьалкх меттахӀоттош ю вай? ГӀажмаш еттар ю вай тӀом чекхбаьллачу, хӀара дӀадирзинчул тӀаьхьа хьалха санна дац. Я юха а нах и дош юм лелор ду, или демократический пачхьалкх кхуллур ю вай, закон главенство деш. Иштта и хӀума вай тахана леш дуй, дӀа ойла а еш, кегийнаш балахьара адам вай чохь дерш а шадеш, оцу хӀуманна тӀекхио дезаш ду. Разброс ца хилийта, цхьа мнение ю вай, хӀара модель ю, хӀокху модель тӀе а хӀоьттина вай болх бийр бу аьлла, иштта цхьа ойла кхоллой вай, тӀаккха вай аьтто хир бу. ТӀаккха Дала аьтто бийр бу вай. В противном случае, по басне Крылова, да, «Рыба, рак и щука», дӀасо иза дахьа, цхьа а гӀуллакх дац кхунах. Иштта и аьлла хета суна оцу хьолехь. Да, нийса ду-кх. ТӀаккха, ну, хӀинца, ну, вай интересан вай ю, тӀаккха иза церан син леладеш дуй. ХӀинца и кӀанта, цхьажла сай аьлла гӀертарг, сай кхето хьожу со. ХӀинца и цхьаъ ву-кх церан кхузахь, и кӀант, шолгӀаниг, ИбрахӀим бохуш верг ву-кх. Иза дӀа а вигна хьийзинчух тера ду. Бакъала хьийзинчух тера ду, цо хьадийцарехь ду и дам, ну, чу а воьллани, тӀаккха цо юьйцуш йолу подробностьча хьийзавинчух тера ду. ТӀаккха оцу Кадыровс хӀунда хьийзавина теша, цу хенахь да суьдхо хилла цуьнан, юха неприкосновенность яра шайн боху, шайн ден йолу суьдхочун неприкосновенность ю, иза неприкосновенность берашна тӀе а хилла. Иза йолуш дӀа а вигна, и хӀунда хьийзина цара? И шайн юкъахь барт бац церан, я Ӏедал къуьйсуш бу уьш, Хьусен? ХӀун ду царна юкъахь дерг? Цкъа Рамзан Кадыров вуй, цо цхьана дийнахь элира-кх: «Я за рулём», аьлла. «Только Кадыров и больше никто», аьлла дерг ду. И ду цигахь. Таханлерчу дийнахь, хӀинца дукха хан йоцуш, юха цхьа съезд яра-кх, цхьа съезд яла, цхьа собрание яла, цхьа хӀума дара, хӀинца Кадыров юха президент дӀахьара хьо бохуш. Билкъвайн, Хасбулатов вуй, до председатель Верховного Совета Советского Союза хилла волу Хасбулатов, Кадыров бен ваа вац бохуш, цунна кхаж таса беза бохуш, охьахиъна Ӏаш волу Хасбулатов гира кхунна. Иза Хасбулатов гӀара, и дарж къойсана дац, Кадыровгара, Дудаевгара дарж къойсана. Иза дарже кхача гӀерташ. Инзаре чӀогӀа къа ма хьийгари, тӀом баьккхира. И тӀом чубахкинарш ву-кх уьш, по идее. Да, и тӀом чубахкина. ХӀинца цунах чу бена цара тӀом, ну, цунах са ца кхаьчча царна. До Гантемиров, тоже иза оцу юкъахь хьийзина волу Гантемиров, эскарна дуьхьал ваьлла, вай Ӏедална дуьхьал ваьлла, герз а эцна, БТР-ш царна, вертолёташ долуш лело. Гантемиров хӀинца цхьана Ростовской области жа даржош ву бохуш хеза суна. Иза ву Хасбулатов, хӀинца го, ноккхаза ши дош ала специально, иди замолви слово аьлла ваийтина ма вуй, кхи, ша шен лаамехь дуьйцуш ма дац иза. Цхьанне агӀора, и дика дӀахьаьжча, и Рамзан бӀаьрг ван везаш хир вац хьуна, я цунна, я вукхунна дац, потому что хӀинца Хасбулатов шен, как бы, ша бен дуьнен тӀехь экономист, и учёный вац бохуш, чӀогӀа цхьа шен высокий мнение йолуш ма ву и стаг. И цунна хьалха хӀинца хӀара академики, хӀара академики, как бы, весовой категория разная ю, но хӀокхунна хӀинца, лаахь а ца лаахь а, хӀинца Кадыров восхвалить веш, айва веш, хьолехь ву-кх и Рамзан. Цундела хӀара нах буй, ну, юха а цӀа долу хьал судейство яц, вай цӀа йолу судейство хилийла. Любой болх цигахь болу министерство, я ведомство, я массо а мехь вайна гуш дерг хӀун ду, гергара нах дӀахӀиттош ситуация ю, клановый, чисто клановый система ю, гергара нах дӀахӀиттош. Видимо, хӀорш а судья, хӀокхунна меттиг цхьанна еза ца ю, доходный меттиг ма ю вай. Чё там скрывать? Лор, судья, прокурор, И цхьацца кхо профессия ю-кх, кара хӀума кхочуш олу-кх нохчо. Иштта кара хӀума кхочуш болх бу иза. Видимо, шен тасавелла балхехь волуш хилчунах тера ду, да. Якубов вуй. Янгулбаев. Янгулбаев, федеральный судья. ТӀаккха хӀокхарна цхьа дарж кхечанхьа кхачийта лиъна хир долчунах тера хета суна иза. Цигахь, как бы, гӀазкхашна дан нашла коса на камень. И вариант ю церан. Кхин дог-ойла хийцаелли, Россия, цхьа маршо язъе, паргӀато язъе, къоман сагатделле лелаш ма бац и нах. Шайн личный хӀума ду лелош дац, шайн личный хӀинца а цигахь болх беш волахьара, эццахь хьабале нохчий сфабриковать деш долу делаш ду, цаьрца чу бохкуш, шен зятканаш хьайоьцуш, Ӏийр волуш вара, Ӏадвитина цигахь, да. Но эццигахь нисделла церан хӀинца, балхара вохийна иза, а вохийча, ас Москва долу гелах 96-й года. И цхьа накъост дарже ма хӀоттий бохуш, и дийцира ас. Аслан элира, дӀахӀоттийна, дӀаваьккхича мегар дац и. Цхьа гӀуллакх чекхдалац, да. Ас боху, мегар ду, Аслан, единственный цхьа проблема, а нохчий дарже дӀахӀоттавой, я и дарж дӀадаккха дезар ду хьуна полностью, да, я и стаг вен везар ву хьуна, ша дӀавийр волуш вац иза дарже. Цунна а дай, и чӀогӀа нохчийчунна хала ду и даржера дӀавала, даржера воха, дац вай, Ӏеман дац хӀинца. И каракхаьчча дарже, хьайн вечный вари деха дуьйна тӀе хьайна хьакхаьчча а моьттуш, оцу тӀехула и, иштта Ӏаш ду. Да, бакъдерг дийцича. ТӀаккха хӀинца Кадыров митинг еш, ша Ӏаьда деш ву бохуш, кортош догӀур ду бохуш, Зимилханов юха хӀинца хьажа ца хьаьжна со, ю и цхьа убийцаш бу-кх церан, рангом пониже, мила вара, русский патриот, и кхин а цхьацца Зимилханов вернаш баря, цхьаъш бу уьш, церан цӀераш ца йойсу, охьаховшаш церан цхьа, и охьаховшан къамелаш деш бу, тоже наӀалт кхайкхадеш, оцу Янгулбаеван. Юха Песковса ша юкъагӀертар вац аьлла, шен цхьа бала бац, шайна юкъахь шаьш къастаде, иза важа аьлла. Иза хӀун бохург ду теша хӀинца? Путино, но хӀинца Янгулбаеван тӀехь лаьттача ма гӀаьскхий цхьа оппозицеш бу, Новая газета, кхин а берш, там Янгулбаев ша судхо болх беш, шайна шен Ӏедалца, Ӏедал балха, Ӏедалца болх бина саг ву тӀаккха. ХӀинца хьан дийцаре, хьан кхетаре Песковс Путин юкъагӀерташ вац, шаьш къастаде бохург. Иза хӀун бохург ду хӀинца? И хӀун ду цара, Хьусайн? Иза, Гоян Аслан, до хӀара тӀом буй, тӀом с 2000 года, и цхьацца болу нах буй, дехьа а бевлла, гӀазкхий агӀор бевлла, буьйла дуьйна дахьа, в том числе министр обороны, кхин а дуккха нах бара-кх цига дехьа бевлла. Иза шайн гӀуллакх хуьлий ма хиънехь дац, шайн гӀуллакх по чеченизации конфликта дац, вай русско-чеченский тӀом ма барий вай буьйцуш, тӀаккха юха цунах хӀун ди цара хӀинца массо а, и чеченская война боху, хьуна ма хаьара, даима дуьхьал а ву ас, даима русско-чеченская язъе олу, даже не российско-чеченская, именно русско-чеченская язъе, потому что оцу юкъахь верг ша верг обрусевший ву, нохчо хуьлийла, эрмало хуьлийла, дагестанец хуьлийла, цхьа а разница яц, иза русский бу иша, и жуьгтий русский бу цигахь болу, дуй, обрусевший уже царех шайн къомах цхьа хӀума дисна дац. Иза за военное сопротивление, да, шина тӀам тӀехь вай гӀазкхий эскарна хӀума тохаре, первый дуьхьал тӀам тӀехь толам баккхаре, оцунна цхьа бехк ма билла, йохуш аса. Оцунна наказание, оцунна Путинса и Кадырова Ӏедал дӀа а делла, и нохчий къам дуй, охьа а таӀадай, в общем, чтобы не слышно, не видно было, голос ма айта, цхьа а хӀума ма хилийта аьлла. Иза дуьхьал хуьлуш хӀума дац, и Кадыров вац, и долийнарг дац, и долийнарг Путин вац, и дӀо Ермолов волчу хенахь, 19 векехь Ермолов заман чохь иза цхьа къаманаташла хьаоьций, бераш хьаоьций, цхьа юьртда вала, цхьа дӀахӀоттий, цхьа юрт, оцу юьртахь цхьа хӀума ма хиънехь, и ма хилинехь, я салти воьду, я цхьа нападение, цхьа хӀума хуьлийла. И нах байа а бойуш, бераш дуй дӀадигна лагерехь. ХӀуьйза крепости дӀадигна. И бераш дайа а дойуш. и лелийна хӀуманаш ду. ТӀаккха хӀара тӀом болабеллачу хенахь, и Рамзан валале дуьххьал тӀом болабеллачу хенахь, хӀара Жохарин ваша дӀавигна, хьалаьцна цӀера дӀавигна, и ваша латтийра обмен йийрий, Ӏаскар дӀавигий бохуш. Юха хӀара тӀом болчу хенахь, дуьххьал тӀом болчу хенахь, Асланин ваша дӀавигнера, хӀара тӀом болчу хенахь Масхадов вуй, цуьнан ваша, йиша дара. Хоси-Юртахь чохь бохкуш бара уьш. ХӀокхузахь цхьа кӀант ву, цо дийцина соьга иза. И дуьххьал, и практика яц, и гӀазкхаша леладойтуш ду. ТӀаккха цигахь вай хӀокхузахь нах бу, ну, как бы, нохчашна юкъара бу уьш, нохчий бацахь, вай гӀиллакх дойуш, хӀинца вай царна муха, как бы, ну, управлять муха дийр дара вай царна. Уьш Ӏамош бу, хӀун дича Ӏаддийр бара, хӀун дича цхьа лазош йолу меттиг, болезненный меттиг, нохчий мича слабый меттиг. Слабый, уггар и хьало оцу тӀе теӀош ю уьш. ХӀинца и слабый меттиг гергара нах карийна царна. Вот и самое и ду. Иза, ас боху, юха ас Кадыров исполнительный бен вац. И даима олуш ду, цундела вай до, даима и сайташ яцара, и блогерш, и сайташ, и чисто Кадырова критиковать деш ерг. Иза со, хьо, вай оцунна реза ма дац и. Ну, зачинщик тӀехьа лаьтташ хозяин ву, а вай до исполнитель вац, оцунна коча до дохкуш ду. А, да, хӀара бехке ву, но цо бехкениг, и цуьнга леладойтуш ерг, и ца леладойту ницкъ берг, и сацо ницкъ берг, ша верг доху хиъна шу, давай, фас вперёд бохуш, и чу тоьттуш, да, чу хоьхкуш нахана. Цундела цхьа жимма вай кхета деза ситуация дац. Тупо Кадыров, Кадыров бохуш вай дийцча, тахана гуш ду-кх шуна дуьнен тӀехь. Массо а вай, юха хьалха дийцара иза, газета тӀехь, массо а мехь Кадыров йийцара бен. Кхин хӀумма дац, и Кадыров, Кадыров. То есть как будто это Россия не существует, да? Россия йоцуш санна, тӀехьа лаьтташ волу Путин воцуш санна, церан Министерство внутренних дел, Министерство обороны, ваша долу и министерствош йоцуш санна, Нохчийчуьра милиционераш, Москвара зарплаташ оьцуш ма буй, прямой подчинение буй уьш Министерство внутренних дел России. Но хӀокхарна магош ду-кх иза. ХӀокхарна магош ду, как наказание, да, за сопротивление, за желание, вай за маьрша Ӏа вай лаам буй, и бохо гӀерташ бу-кх уьш. Ясно. Так. Хьусайн, тӀаккха ца кхетийша хӀара нах хӀинца, кхара даиман Кадыров вуьйцу хӀинца, и Кадыров даиман ца вуьйцу, цӀогнах ца лийча, Сарамкин коьртах, Кремль чохь болу коьртах лата аьлча, и ладугӀуш бац, даже хӀинца гӀаскхашна дуьхьал хилла да вийнарш а тӀехь дац, да вийнарш, ден метта хила лууш берш цхьацца берш бу. Уьш а тӀехь цхьа Кадыров, Кадыров, Кадыров аьлча леш бу. Цхьацца вахойшан хьал цхьа гӀаскхий телефонаш етташ, цхьа воркъ, Вован и Лексус бохуш, цхьа телефонаш етташ, хабарш юьйцуш. Иштта и хабарш юьйцуш, кхин цхьа беш пайда боцуш, и шадолу адам Ӏийгӏа деш, юха Кадыров, Кадыров, Кадыров аьлча, са долуш хьалхара си Страсбургехь вовшах кхеттачу хенахь, и вай йина йолу и цхьа лозунга а йина, «Жизни чеченцев, чечен matters mate» бохург дацара, «Чеченские жизни имеют значение». И хӀума яздина, хӀинца вай цу юкъе хьакхдан гӀерташ баря а ца хаьа суна кхуьш, сен леладеш ду кхара. И хӀума кхара леладар, и хӀун бахьана ду хӀара, нах ца кхетош, я шайн программаца болх беш бу уьш, я программаца а бу, ца кхеташ берш а бу. Ахь Кадыровна ца луьйш, Путинна лийш, Патрушевна лийш аьлча, хьо Путине, хьо Кадыровн адвокат ву олий доладо кхара. ХӀинца вай ши гӀиру хӀинца адвокат. Вай иштта ладоьгӀча ца кхеташ волу стаг ву, хӀинца вайша ма дича къамеле ладоьгӀча, царна дагам догӀур ду, вай Кадыров защищать веш ву, Кадыровна тӀехуьттуш дуй бохуш. Дац, ну, и дӀакхето аьлча дуьйцуш ду. ХӀинца цигахь хилларг, Страсбургехь хилларг, цул хьалха хилларг, хӀокху Австрехь ма вуй со Ӏаш примерно. И нах суна кхузахь гуш бу, цу деношкахь цхьана меттигехь вара со къамел деш, иштта цхьа Ну, как бы, шаьш солла чӀогӀа бусалба бу бохуш болу нах буй, царна иштта вистхилар, да, аса хойшан Ӏаш цхьана компани Ӏийра тхо. Цхьа а шуна тӀаьхьа хӀуттур вац, цхьа а хьуна юххе хӀуттур вац боху соьга дуьйцуш ву. Хьалха адам арадалар, хӀинца цхьа а ма ца волу ара, тӀаьхьа ма ца хӀутту. То есть и цара хӀун ду дуьйцуш дерг, до, хӀинца вай, как бы, религиозный дац, и агӀо ца лоцу, хӀинца маж вахьа а хецна, хаза дац, цхьа хӀума а дина, коча селханаш а тесна, араваьлча, адам тӀаьхьадер ду хьуна, и маж дӀаяьккхина, селханаш дӀадо, тӀаьхьа ца вогӀу боху санна хӀума ду иза. ТӀаккха идея яц вай юьйцуш, иза дац, смысл яц, и аравала хӀун смысл ю. Ас боху, хӀинца, сан дуьхьа дац, сан керта болх бан хьаьнга аьлла ас. Хотя бы цкъа хьадуьллуш сан гӀо де, я мебель чу яхьа гӀо де, цхьа а валош ма, шуна лелош ма ду и. Шуна дац, шу именно, шу кхузара ара ца кхийсина. Шу цӀа дахьийта. Шу хӀара нохчашна хӀара меттиг яц, хӀокхузахь Европе йолу меттиг ларъян лелош ма ду. ХӀара вай шадерг лелош дерг демонстраци хилийла, кхин хилийла, депортаци ма е нохчашна бохург. Иза шайга оцу юкъахь ма дуй. Цигахь Страсбургехь лаьттинарш дукха хан ма яц, Аслан, дукха хан яц, кхо-диъ шо, ши шо, кхин хан ма яц. ХӀинца дукха хан йоцуш иза нах буй, Эмираты бен яц бохуш, лелла бу Ичкери дӀаяьлла Эмират ю. ХӀинца а ца боху цара кхин хӀума. Да, хӀинца ю халифат ю боху. Эмират дӀаяьлла халифат ю. ХӀинца халифат дӀа ма яьлли, хӀинца кхера ма кхуьйри халифат ю ала. ХӀинца юха селхана и байракх дӀаяккха, кхузахь нах бу кхунна, и дийцинарг соьга лично дац. Байракх дӀаяккха, борз дӀаяккха, бӀаьргаш дӀадаха борзе, хӀунда аьлча борз, но бусалба динехь догӀуш дац бохуш, и хӀумаш дийцина нах, тахана и борз хьаэца, и байракх хьаэца. То есть хьалха а бойла цигахь лаьтташ бу и нах, кхин эхь ца хеташ. А и хӀун ду лелош дерг, хӀинца царна кхерам бу. Царна радикальный нах бу, кхузахь интернет чохь массо а выявлять деш, лайк хӀоттича, хӀуъ хӀоттича, и доцеран брат вуй, Абдуллах вуй, хӀинца герой, чӀогӀа гӀазотехь ву, къаьда бохуш, хӀинца даже цхьацца болчара чукхуьйсуш лаьтташ ю-кх цуьнан видеоша. Вот, иш артист болабелла, болийна Францера, хӀинца кхузахь мелла цхьа ловзош вац цхьа а, религиозный хӀумаш лелош верг. То есть, чекх сен ца волу баккха ас, например. Хьо Эмират, Кавказ, меттигледер вуй, ле тӀаккха чекхвала, оцу некъа тӀе дӀа а хӀоттий, вукху са ала, ара а вали, я за Эмират, Кавказ, иза важа али. Халифат къобал еш ю, я за халифат али, леха цу тӀера вуха ца вогӀуш, дӀа ца вогӀуш, да, идея ма ю, и некъа тӀера. Ну, хуьлуш дерг хӀун ду, зигзаг тухуш, да, дӀаводуш, хьаводуш, хӀокхуза йоккхуш, хӀокхуза йоккхуш. То есть цхьа выгода лоьхуш санна хӀума хета суна кхузахь. Цхьанне агӀора и тайпа хӀуманаш дуй, дӀахӀоьттина догӀу вай хӀинца, Страсбург хьалха дӀахӀиттина, мел демонстрацеш ярх уьйтӀахь. Чохь болчарна вай хӀун леладо ма ца хаьа. Чохь, здани чохь болчарна. Цаьрца юкъаметтиг ма яц и цхьаммо лелош. Юкъаметтиг ма ю лело езаш. А дӀахӀоьттина нохчийн маттахь цигахь мохь хьекхарх или гӀазкхийн лозунгаш еттарх, цхьанне французана, цхьа редко воцучунна гӀазкхийн мотт хууш вац, а нохчийн мотт вообще хезна а вац цхьа, да. ТӀаккха оцу наха хӀун леладо те аьлла, дага ма догӀу, и цхьа какие-то флаги там, хӀинца вайна санна массарна дуьненан байракхаш йовза ма моьтту, йовза вай байракх ма ца йовза. Уже иза йиц ма йина, иза даже йицйина ца Ӏаш, потихонечку террористические организации байракх ю бохуш, оцу тӀе дӀаозош ма ю цара иза. Лелош, любой гӀо. Кадыровский байракх хьалха а тоьхна, гӀаьскхаша елла йолу кадыровский байракх хьалха а тоьхча. Ю де, до, таг вийча Аллаху акбар олу, тӀаккха Ичкери байракх гойту. ХӀуъа дича Аллаху акбар олу, юкъа Ичкери байракх дӀагойту. ТӀаккха итоге цунах хӀун хуьлу, и Ичкери террористический организаци ю ала цу тӀе дуьгуш ду иза. И ша йолу усилиеш ю, именно Ичкери террористический организаци ю алийта дуьйцуш ду иза. И сен ца олуш ду? И 97-й годехь ОБСЕ йолуш, и выборш яц, законный, демократический выборш хилла дела, и ца ало цаьрга. Потому что получится, шаьш террористаш хаьржина аьлла, царна цӀе кхоллало. Оцо сацош ду. Оцунах даже вай нах кхеташ бац. Вай нах Европехь хила хеза суна, Ӏедал харжа дезаре, иза важий боху, нохчийн Ӏедал. Цхьа реально хӀума дац, я кхузахь муха хоржур ду. Муха хоржур ду, да. ХӀора пачхьалкхехь разбросан ду, хӀокху пачхьалкхехь вайга выборш йойтур йолуш мила ву? Вай цӀа хьайбе юьйтур ма яц зубарш цхьаммо. Цундела и хӀума ца хууш болу нах буй, оцара кегош ду иза. Ну, вернее, хӀума хууш болу нах буй. ХӀума ца хуучара кегадойтуш ду и гӀуллакх ду, шаьш тӀехьа лаьтташ буй, ша раз-раз совет хӀума кхуссуш, хӀара ала, важа ала бохуш, хӀокху хӀуманна тӀехь акцент е бохуш, и нах Ӏама беш. ХӀинца вайна примерно хаьа, Ӏовдал воцучунна хаьа примерно дац, хӀинца Москва а вахана, хӀинца цхьа случай яра кхузахь. Москва а вахана, цхьана стага, и цӀераш йохур яц ас, шена тӀера, хӀун иза, розыск дӀаяьккхийтина боху, кхузара, Европера Москва. Юха суна сайна гина хӀокхуза Европе дийцина соьга да цхьа накъост. Москвара следователь веана, хӀара волчуьнга буьйса а яьккхина дӀавахана. И момент шу. И это только которые два случая, которые я знаю. А ца хууш мел ю уьш. То есть любой, хӀинца цхьа логика ма ю иза. ХӀинца террористический организация юкъалоруш Кавказский Эмират или халифат ю хӀинца, например. А цуьнан митглидерш буй, цуьнан декъашхой. Уьш а ма бу как террористы лоруш. ТӀаккха царна хӀинца любой Ӏедал муха ду, спецслужбаш хӀун ду, хьо учётехь ву олу хьуна. Оха хьуна розыске кхоьссина, хьан цӀа а ваийтина, цигахь, короче, чу вулур ву, пожизненный срок тухур ю хьуна, туда-сюда. Или ахь тхоьца сотрудничать до, или и хир ду хьуна олий, выбор ю хьуна олий, тӀаккха оцу выбор хьалха хӀоттийча, естественно, ваха ма лаьий, Европе хьаьтта веттина нахана дац, паргӀатчийн Ӏаш ма буй. ДӀалуш наха гуш хилча, тӀаккха кхерам тоссий, иштта нах, иза волна тӀехуьлуш бу цара, агентура ю царех. Юха и агентура, ну, кхузара агентура мо, цхьа малограмотный ма буй уьш. Оцу малограмотныйчара дан хӀума дац тӀаккха. Церан аудитори яц, цара багахь мотт бац, цара дийца хӀума ца хаьа, хӀума лело ца хаьа, говза бац цхьанна хӀуманна. Ну, уьш просто иштта мила-мила ву дӀагойтуш, дӀахоуьйтуш, адрес еша, фамилия еша, иштта оцу тӀехь болх беш бу. Хьабохкуьйтуш берш, цхьа более грамотный нах хьабохкуьйтий дац, оцу нохчийн среда юкъа кхуссий, вот цара уже дӀадоло иза. ЦӀе ю царна, хӀинца цара вай юьйцуш йолу случай санна дац. Вуьйр ву, воккхур ву, корта боккхур бу аьлчахьана, нохчашна хьалха герой хир ву-кх. Любой кхана Сидор вуй цуьнга алахь, это дӀахӀоьттина Кадыровс площадь, эй, Сидор, ты там в Австрии живёшь, Сидор, я твою голову сниму, олий, всё, цунах вай, ваьш вийр ву-кх цунах герой. Иштта чӀогӀа телхина хьал ду хӀара, но телхина далахь, вай дуй хӀинца, хӀинца со кхузахь Ӏаш 18 шо ду, Австрехь ву, Европехь. Сол дукха Ӏаш болу нах а бу кхузахь. ХӀинца хан йий, как бы, олуш ду-кх, время собирать камни олуш, да? ХӀинца вай ханна, вай цхьа жимма ойла а йина, хӀара гӀуллакх дуй, цхьа низаме муха дала ду хӀара. Цхьа вайгара отпор яц, цхьа вайгара оцу российский газеташна, журналашна и пропагандисташна, оцарна вай дуьхьало муха йийр яра те аьлла дац, оцунна ойла еш ду вай. Ша верг вуй, дӀа а леттача, хиъна Ӏийча, интернет чохь под ником язъеш Ӏийча, цунах тӀом ца хуьлу цунах. И солдат вуй, салти вуй, тӀемалой вуй, иза шен йохк гойтуш хила везаш ву, шен цӀе йолуш хила везаш ву. Хьан тоха еза а хууш, шен да цхьа низаме а волуш ца хуьлий цунах, цунах чӀогӀа кӀезиг накъосталла ледара хуьлу цунах, хӀаьта, иштта дало и, но ледара хуьлу. Ну, тахана, опять-таки, кхераме дуй, дац и бохуш, и хӀуманаш ма дуй, цу ой хӀоттийна дац. Опять-таки, вай ваьшший бехк ма буй иза. Вай ваьшший бехк бу, вай реакция яц оцу хӀуманна, дуй. Лишь бы сайнаш Ӏад биччахьана бохуш, хӀоранна и дагахь ду, сайчарна тӀе ца кхийчахьана олуш, а вай ша долу къам очередехь лаьтташ ду. 300 тысяч хӀаллакдина вай. Казахстанехь, Сибире дӀадахийтина дац, до 80 процентов, 60 процентов, вернее, от 800 тысяч человек, Хасан Бакаев дуьйцуш ву вай историко, 400 тысяч ца хилла боху, цо 800 хилла боху, ша дагардина, иштта по вагонам, по этим. Около 60 тысяч человек, ой, 60 процентов оцарна белла цигахь нах буй, маца беш хилла. 800 тысяч нах, араваьккхина 800 тысяч нах, 60 процентов велла, около 480 тысяч велла бу. Да, да, оццул белла бу. ГӀалгӀай, нохчий цхьаьна бу уьш, буй? Ну, гӀалгӀай, нохчий цхьаьна бу, да. Ну, гӀалгӀай даима кӀезиг къам хилли, даже Казахстане ца баьхкича. Ну, в любом случае, арадохуш 450 тысяч олуш ма дарий хӀинца гӀазкхаша. Ну. Хьасан дагардеш муха ду, аса от темы цхьа жимма юьстах валахь, просто хаийта, эца вагонаш яцара. Точно маса вагон Нохчийчуьра Казахстане дӀахьажийна хууш ма ду и маса вагон, маса поезд хилла, шадерг хууш ду. Но только цара оцу вагон чохь, и салти дӀабуьйцуш вагон яцара, салти охрана дӀайоьдучу. Эца охрана дӀайоьдучу вагон чохь по 35 салти хилла. ТӀаккха нохчий цара багарбеш муха бу, тоже по 35 человек в вагоне бу. Это по-хитрому. ГӀош обычно товарный скотский вагонаш чохь биган вайнаш. А уьш ма шайн мелла а алчохь обогрев йолуш ма бигний? Ой, обогрев, вижи гӀатти меттиг йолуш, цхьа селёдка санна, бочка санна чубоьхка ма ца бигний хӀорш. А нохчий цига дӀабаханчара дуьйцуш ма ду, ша новкъахь шаьш лелийнарг, охьа меттиг йоцуш, дӀахӀотта меттиг йоцуш, оцу чу боьттина, вагонаш йоьттина дӀахьажийна ма бу уьш. Цундела цигара эца Хьасана, как бы цифру в два раза больше, и дика. Да, и хила, хила, с учётом васкаш аш муха бу. С учётом, конечно, хила йиш йолуш хӀума ду. Да, ну, вот цигара вай къам дуй хӀинца, цӀера цхьацца болу, цхьа кхетам боцуш болу нах буй, Ӏедалехь боцуш болу, хӀинца видеош юха дӀакхуьйсуш болу, хӀарий, важий, Ӏаш дуй, даций бохуш, дац вай цӀера. Нахана хаа ма дезий, кхана дац, оцу Путинна лаьий, хӀинца тахана шуна хеза-кх дуьйцуш, тӀом баккха беза бохуш, Нохчийчохь именно, да, нохчий дӀасовцо беза, дӀахьакха беза, хьакха беза бохуш, цхьа хӀуманаш долийна цара гӀазкхаша. И иштта просто так долийна ма дац иза. И градус яц, и античеченский градус российский общество ю, хьалаайо цара. ТӀаккха цара атума аьллинехь, хӀа, нах совцабе ма боху, аьлла, чу эскар дохку, юха иштта лахбо. И численность яц, поголовье, грубо говоря, нохчий, цхьа лимит хьалдовлий, тӀаккха шайна бале дойр ду бохуш, и гӀазкхаша лимит даима коьртош дӀахедош, иштта цхьана хьолехь латтош ду вай. Цунах вай кхета дезаш ду. Тахана хьажал, рождаемость яц иза. Советский Союз хилла пачхьалкхаш ю, Европе, массанхьа, и Нохчийчохь уггар чӀогӀа рождаемость ю олу, айбо дац, статистико бохуш ду иза. Иза кхераме ду, гӀазкхий рождаемость нуль тӀехь лаьтташ ю, хӀинца хӀокху шарахь, дӀадаханчу шарахь цхьа миллион коронавирус йолуш стаг велла церан. Нохчийчохь рождаемость ю, иза чӀогӀа кхераме ду, цундела вайна хаа деза иза. Иза гӀазкхашна вай деза а ца деза, цкъа история, да, за 400 лет взаимоотношений, цкъа вай я дезар дац. Я дезар ду аьлла, цхьанний агӀор цхьа а меттиг бац. Я даже вайна юкъера тоьлла, уггар тоьлла стаг вуй, уггар тоьлла, уггар массарел чӀогӀа образование йолуш. И нохчий вуй, и всё, дӀадаьлла-кх цуьнан гӀуллакх, да, цхьа почёт, уважение хир яц, и чурка, цунах любой гӀазкхий бича вуй оцо. И хаттар дара-кх сан, Хьусен, тохара оцу Яшино, хьо велари, аьлла, Хьусен. И как раз эр чӀогӀа вайна чӀогӀа сагатдо хӀума ду-кх иза, вай сагатдан дезаш а, цу хӀуманна ойла еш а, хӀинца и Яшин бохуш ву-кх церан цхьа прищ. Иза хӀинца Ходорковский бохуш йолу и боьха хӀума, и ша йолу и Делан мостагӀий, и нохчийн къоман мостагӀий. ХӀинца чӀогӀа буьйлабелла уьш, вай дийца а, вай мел деза а царна вайна хууш ду, тӀаккха Кадыровга гӀулани дуьйцуш ду. ТӀаккха хӀинца кхузахь доллар сурта, юха геноцид ян гӀерташ буй теша хӀинца, бохург дац, цу тӀе и хаттар дан гӀерташ волуш дийца а, юха а цхьа жиммал чу сада а доладелла, цхьа жиммал адам самсадала доладелла, дукха хилла вай доладелча, юха а кортош дохуш иза, тӀаккха и хӀума и цара деш хилахь, царна новкъарло, царна дуьхьало муха йийр ю вай, цкъа берш-м заложникаш бу, уьш концлагерь, Абдурахман Автурхановн дайна ГУЛАГ народов, цу юкъе бахана, уггара бур ю и, карцер ю и, цу чу а боьхкина бохуш бу вайнаш-м, просто ГУЛАГа яц, уггара вочу меттехь, халчу меттехь бохуш бу. Царна хӀун новкъарло, царна хӀун дуьхьало ялур ю кхуза арахь Ӏаш долу вай? ХӀорш а бочу хӀинца Янгулбаевари, хӀинца хьавеана, кхин цхьа кхин хьаоьхуш бу-кх уьш, кхуза хьаоьхуш, хӀинца кхузара дуьйна дӀа шаьш чӀогӀа оппозици ю, шаьш иштта ду бохуш, къамел деш. Питана ма дуй цара деш дерг, по факту дуй, гена доккхуш, ша долу гӀуллакх гӀаьскхашна дуьхьал хӀума а ца олуш, вайна юкъахь, вайна юкъе дӀадерзадан гӀерташ, ша дерг гӀаьскхи жоьпе а ца озабойтуш, вай вийна волу 300 эзар сага жоп ца дегӀа йиш хир йоцуш. ХӀун далур дара вайга, Хьусайн, муьлхачу агӀо дӀагӀерта деза вай? Аслан, кхузахь дац хӀинца вай примерш яло, даже вай лелаш болх бац, оцунна тӀехь примерш ма йий. ХӀинца до 2004 года Оливье Депи бохуш, французский, итальянский радикальный партера цхьа депутат вара Европарламентехь. Оцунна царна цхьа наха болх а бина дац, вай проблема йоза а йовзийтина, вай нохчех дог лазийтина оцу стагех дац. Оцу стаг бутт сов голодовка а латтийна, уже вала-вала цигахь охьахиъна, ша голодовка дӀайоккхур яц аьлла, и геноцид признать яйтира и 2004 года Европарламенте. И онда, как бы, хӀума ду, ша волу нохчи араваьлча, ша волу нохчи дӀахӀотта митингаш йича далур доцуш хӀума ду иза, дац? Цхьана депутате и дан делли цигахь. ХӀинца деношкахь, ара ю-кх вай новый друг Франческо Бенедетти бохуш, итальянский историк ву. Вот и историка, ну, тоже, хӀинццалц цхьа вама ву и, цхьана вама ву и, книгаш язъе цо, журнал ду цуьнан, и сайт ю цигахь, Ичкерия нет бохуш. Ну, цхьанний бала ма бац, и цу тӀе хьажа, Дела, хьо мила ву те, эй, алло, аьлла, бала ма бац. И вай дац, Facebook чохь ма дуй вай, ша деш Facebook чохь, хойшина Ӏаш хилча, Facebook чохь, Facebook-а цхьа хьекъал долуш нах буй, цхьа грамотный, мела цхьа продвинутый нехан платформа ю хӀара. Кхин Instagram, уьш цхьа молодёжный, более молодёжный ю, цигахь цхьа суьрташ чу кхуьйсуш кхин ма дац. Кхузахь писатель, журналист, политик, ша вега чохь ма вуй. Вай яздеш долу хӀума мела цаьрга, мела церан страницаш ю хӀинца, вай муха гуш ду-кх хьайн страница тӀехь язйо-кх шайга дарна. Ас, например, хӀун ду, сайн страница тӀехь кӀезиг яздо. Цхьа хӀума чукхуссу, цхьа материал, ну, статьяш яккхий, цхьа хӀума ца яздо. Ас хӀун до, и нормальный нах буй, цхьа полезный нах. Хьалохий, церан страница тӀе а волий, цо цхьа хӀума яздо, ас кӀелахь вай нохчий, хӀара а ду, важа а ду, тӀом хилла, иза важа а олий, царна юха-юха полемика йойтий цаьрга, да, оцу теми тӀе. ТӀаккха цуьнан коьрта чохь дуьсуш ду иза. ТӀаккха вай, тахана вайна и тӀом хиллий хаахь, хууш далахь а, вай хӀинца более старшее поколение, тӀамах чекхбаьлларш бу, тӀом гинарш бу, я тӀом генара гинарш бу, разные поколенеш ма ю, кегий хилла, баккхий хилла цхьана. Вайна диц ма делла иза, вайна даже, вай тӀом бу хӀинца, вай чохь долу берашкахь хаьттича, президент мила хилла вай 95-й годехь? Эр дац кхунна цхьаммо, Жохар Дудаев, и мила ву аьлча, и ала хуур дац, Масхадов мила ву аьлча, и ала хуур дац. Хаа ма ца, цхьа момент, хӀокхузахь хӀун хилла, хӀокхузахь хӀун хилла аьлча, хӀокху денахь хӀун хилла, хӀокху шарахь хӀун хилла, тӀом болчу хенахь аьлча, и хьадийца ма ца хаьа. Ну, вайна моьтту, хӀокхарна хаа деза иза, дац. Нохча хӀокхарна ша дерг хаьа олу, австрийский, примерно, хьалоцур, и немецкий депутаташ буй. Царна ойла ца йо, и поколение хийца ма елла, гинарш телевизор чухула тӀом гинарш буй, я цунах цхьа хьакхабелларш, я цӀа бахана цигахь Нохчийчохь хилларш, я выбораш йолчу хенахь дакъа лаьцнарш. Оцарна и тӀом уьш дӀабахана пенсехь бу уьш, баций, новое поколение, керла поколение хьаеана. Царна я вай тӀом хӀун ду ца хаьа, вай хӀун лелийна ца хаьа, цаьрга дийца дезаш ду, вай дийца дезаш ду иза. Вай и ца дийций, юха вай вовшийн чохь ду, WhatsApp группаш чохь муха ду вай? Охьаховший, даккхий къамелаш ду вай цигахь, сийна кӀура а хӀоттабой, дац? Ай, WhatsApp дӀа ма еъне, хӀун хуьлу цунах? Шик хуьлу цунах. Цхьа а хӀума ма ца, оцу чохь дина къамел, оцу чохь дуьсуш ду, арадолуш ма дац и цхьанна. ХӀинца вай хӀара деш долу къамел го, вай кхузахь деш долу къамел хӀара арадолуш ду. ХӀара YouTube чу шен хьажа луучуьнга чу а ваьлла, раз хьалха а латтийна, миччахьа хьажа къамеле ладогӀа, хьажа йиш йолуш ву. WhatsApp чохь и, хӀун иза, разный группаш чохь деш долу къамел, и эрна къамел ду. Цундела цигахь и хан яйа а ца юуш, цхьа жима йоза дойуш верг, цхьа жима яздан хууш верг, цхьа интеллигентно, цхьа, как бы, демократический, хӀун иза, дипломатический матта царна мел хӀу а алахь, дац, цхьа тӀех ца волуш, дов ца доккхуш, И хьайн цель и тӀекхаччалц, и долбить деза и хӀума дуй. Юха ас хьалха а дийцира, вай цхьа кегий нах бовлахь нагахь санна, да, зудабераш, кегий нах, иштта институт яьхна, да, аса уже дома буй вай шорта. Суна, например, гуш дерг хӀун ду, оцу нахе Европарламент, парламентские ассамблеи, Совета Европы, ОБСЕ, Красный Крест, разные вот эти международные правозащитные организацияш. Оцара царна болх бан беза, юкъе бан хьовса беза, ша гайта веза, ша нохчи ву и дӀаала деза, гайта веза. Церан и имидж вай хӀоттийна йолу, чеченец аьлча, имидж, цхьа сурт муха хӀутту хьалха, хӀокхул йоккха маж, да, иштта чучча бахийтина ши бӀаьрги, цӀацмаши, кхин цхьа взгляд, цхьа иштта буьрса дӀахӀоьттина. Кхин вай дойуш ма дац вай нохчий. И дешнаш ца бойза вай, университеташ яьхнаш ца бойза вай цхьанний. ХӀокхарна гуш берг хӀун ду Европехь, уьйтӀал паркашкахула буьйлабелла лелаш берш буй хулиганье. Иза паркехь наркоманаш, разный хӀума лачкъош, хӀума тухуш, ахча доккхуш, кошелёк йоккхуш, уьш массарна а гуш бу. Вайн уьш уьйтӀахь бу. Шайн доьшуш верг уьйтӀахь ма вац, иза цхьа шайн гӀуллакхехь ву. Вот и нах бу шаьш гучу ваха безаш, да, шаьш дуй хаийта деза цара. Иза вай, Аслан, цхьа ойла а йина, и цаьрца цхьа программа езар. Политика ца Кегийчу нахаца бу, молодёжь. Да, политика ца юьйцуш, просто хӀара пайден хӀума дуй, дешар хӀу пайда хуьлу. Иза чӀогӀа дика хӀума ду, иза Франческо Бенедетти хьахавира, цуьнца дукха къамелаш дина оха шиммо. ЧӀогӀа информированный саг ву и, цецволуш дуй, дуккха информаци ю, хӀинца ас сайн оцу канал тӀехь цо соьгара эцна интервью елла ас цунна, цуьнан сайт ю, цу сайт тӀехь цхьацца хӀумаш ду цунна со реза воцуш, иза дӀааьлла ас, цхьа жиммал цхьацца хилла тхойшинна, и а буьйцуш болу дипломатический мотт дика ма ца хаьа суна, да, уже самтухура ас тӀаккха цхьа принципиальный хӀумаш тӀехь уже тӀаккха чу хаьккха ас Бенедетта, юха нийса боху аьлла, юха вейла и нийса боху, и хӀун ду хаьий, сепаратисташ аьлла яздина ду цуьнан, сепаратисташ ду вай. Юха ас боху, хӀоккхул хьоьгахь документаш долуш, хӀоккхул информаци а йолуш, ахь сепаратисташ аьлча-м, кхинаш-м тӀаккха цхьаьний бехк бац, боху ас, хӀоккхул хьоьгахь йолу информацица. Украинехь берш бу сепаратисташ, боху ас, тхо дац хьуна сепаратисташ, тхо цкъа а Россия юкъе дахана дац, Советский Союз юкъе дахана дац тхо добровольно, Российский Федераци, хӀета-вета цхьа а йоций ма хаьа, нийса боху ахь, короче. А хӀун аьлла ша? Борцы за свободу, борцы за независимость олура тхо, боху ас, хьалха дуьххьара тӀом болуш, юха дуьйла долаш, гӀазкхийн пропаганда тӀе делара ша дерг а, боху ас, вуьшта борцы независимость чӀогӀа дика яра. Мегар ду ша, иштта аьлла, ну, кхин ца аьлла цо соьга, но со хӀун ала гӀерта? Цо боху, ша лийгӀар боху контакташ. Ахьа ТӀедиговига, Закаевига, юха цунам саралляпа, вай ша дерш довзара цунам, ша берш группаша, кегийнаш, яккхийнаш ша дерг йовзара цунна и система. Хьо воцург шена карзина саг а вац боху, вистхила, жоп дала, цхьа хӀума хаьттачу хенахь ответить дан, шена, может, шех ца тешар теша уьш боху, может, ша цхьа подозрение йолу дела, иштта висана ца хила теша ша, туда-сюда боху. И ю-кх вай проблема, Хьусайн. Тахана суна оццул кху юкъахь воллуш волу хӀума, тахана хьоьца къамел дечу хенахь, хӀинца а вай шинна къамел деш а, хьоьгара шорта хьекъал оьцу ас. Хьоьгара шорта исторический, факторологический моменташ хьаоьцу ас цу юкъера, хӀунда аьлча хьо свидетель ву цу хӀуманна. Кхин а бу вай накъостий цу юкъахь гина а, хезна а, и хӀумаш лелийна а. ТӀаккха цаьргара цхьацца хӀума хьаоьцу ас. ТӀаккха со хьаоьцуш верг ву, со шуьгара хьаоьцуш верг ву. Но сайн хуучу агӀор ас дӀалур ю информаци, но всё равно шу ма дуй уникальный свидетельш. ТӀаккха и свидетельш бац, суна ца карабира хьо воцург. Цу Бенедеттина ца каравина хьо воцург. ТӀаккха хӀинца вай хьуна, цунна хӀун дан деза вай? Хьо масийтта декъа викъа а векъана, я и хьан 24, 24 сахьтехь хуьлуш йолу хьан сутка, хьан 48 часов а яхъена. Хьоьга болх ца байта, суна-м ца хӀун дан деза? Валлахь, Аслан, бакъдерг дийцича, оцунах со 40 сов, 60 вара, 65 депутат вара вай, министраш бара вай, вай представительш бара вай, и ша волу саг тап аьлла, Ӏад Ӏаш ву-кх тахана, дӀадаьлла тешар, вала а велла, дӀадаьлла тешар бохуш. Иза до, дукха къам санна, дац, керте вахойш, Ӏаш бу и нах буй. Кхера уьш, до, цӀернаш, ши цӀера хабарш даийта, кхин хила, важа хила, да. Ас цхьана накъостиг элар, хьайн доьналла дацахь, юхавала везар хьо, Ӏад Ӏа везар хьо, хьайна тӀе даржа тӀе а ца ийзош. Ӏад Ӏе элар ас цхьана накъостиг, дац, ну. Ӏад ца Ӏийра иза, и хӀума деш вац иза, тӀаккха вредитель хила цунах, хетта, настоящий вредитель хила. ХӀинца хьуна хаьа, дукха хан йоцуш, цхьа фальшивки чукхоьссина, со депутат волчуьнга дӀаваьккхина иза, важа цхьа кехат чукхоьссина. Да, да, да. Иза, до, на обывателя кхоьссина ду, закон ца дуьйцучарна, да, законехьа, хӀун боху депутат парламента, оцу председатель парламента дӀаваккха бакъо яц цхьана агӀора. Депутат парламента человек неприкосновенный. Вот, нету вообще закона, где можно депутата снять или убрать, так, отозвать депутата даже нету, вай закон, да, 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 цхьа закон. А хӀокхо шен куьг а яздина, сарахь-лаьпос. Цхьаьнга язйийтина цуьнга, иштта хӀуъа дина, Ӏад Ӏийр вацара те. Наоборот, да, цунна цхьа медаль оьллина. Давай, Хьусайн, кхин дӀаболх белахь, ма ца боху цо, кхин. Ца боху дера. Гасить веш бу-кх шайга волучу. Шайн тароне Ӏаьржина. Вохо веза, хӀуъа дина, да, дог вай юхо еза цунна, тӀаккха юха вер вац, да пошли вы, аьлла, хӀуъа аьлла, да. ХӀа, вер вац ас, сарахь-лаьпога, массаьрга бо, вер вац. Сан гӀазкхашца чӀир ю, сан чуьра нах байина, сан къам дийна цара, 300 тысяч сан вежарий, йижарий, сан къоман нах байина оцу гӀазкхаша, дац. Юхавала меттиг бац, цхьанний вай, цхьанний нохчий бац юхавала меттиг. Вай личный чӀир муха лелор яра, нохча личный чӀир, хьай сай. И чӀир ма ю вайна тӀехь, вай къоман цхьа фамилия ма яц, цхьа да ма вац шен гергара нах гӀазкхаша ца байина. ТӀаккха хӀумма ца хилча санна вай муха Ӏийр ду тахана? Вайна муха Ӏийр ду? Ша болу тӀам тӀехь, шинний тӀам тӀехь, хӀун ма хаьара дакъа лаьцна, шинний тӀам тӀехь главный штабехь хилла со, оперативный управлениехь хилла со. И ша болу сан мел вуьйш верг дац, тоьлла кӀентий дӀакхелхина бу, дац, вот чудом я как-то выжил, ну, ца хаьа суна хӀинца. Ӏожалла ца кхаьчар ду. Ӏожалла ца кхаьча, да, я уьдуш ца лелла, я леташ ца лелла. Ну, иштта хилла-кх иза. Ну, со дийна висина аьлла, дац, Европе хьавеана аьлла, Ӏад Ӏа ма ца веза со, хӀума ца хилча санна. Это, ца веза де? Тахана, наоборот, хӀокхо сан аьтту хилча, мистал, аьтту хилча цхьа хӀума дийца, аьтту хилча, хӀара паргӀат хьайн чу вахийна, къамел дан аьтту хилча, и аьтту сен ца лелош ву. Хьайна хуург просто дӀало и кегийчаьрга. И ду-кх хьан декхар ма ду, Хьусайн, бехк ма биллахь, юкъа ваха. ХӀинца тахана и хьуна гинарг, хӀинца ас сайн накъосташка а олу, цхьацца хьуна а бойза вай накъостий бу-кх вай, цхьаъ ду-кх вай. Цуьнга, цаьрга а олу ас, хьовсийша шайна хуург, дера Ӏуьран Нур, со шул хьалха а ваьлла, сан валар нислахь. Цу бух шу дӀадогӀий, и информаци кхузахь йита а ца юьтуш, со къинтӀера вер ма вац шуна, хӀунда аьлча шу уникальный свидетельш ду, шу бакъо яц, шу шайн истори хилла ца Ӏаш, нохчийн пачхьалкхан истори ма ю шуьгахь ерг. Цхьа гина аьлла дош, моменташ, и встреча, и шадерг а, и чӀогӀа важный хӀума ду. Бехк ма биллахь, Хьусайн, хьадийца. Асан бехк ма билла, цхьа звонок яра етташ, хьажа, со чохь саг а вац. Хьажа, хьажа, вистхуьлу. Дела, тӀаккха ас цхьа жима комментареш юьйш вай. Къамел интересный долуш, вай комментареш жима тергал ца еш. Хьошам вара со, тергам юра ас кхарна йиш ца юьйш, Ӏарсу. Так. ТӀаккха, накъостий, вежарий, йижарий, хӀун аьлла хета шуна? Вай, хӀинца Хьусайн хьавеа, ю тӀе дуьйцур вай тӀе. Хьусайн, машхур. Так. Ассаламу алейкум, вежарий, АллахӀ реза хуьлда шуна. АллахӀ барт цхьаъ бойла вай массеран, АллахӀ толам лойла. Амин, горе чеченский. Амин, амин, амин. Амин, я АллахӀ. Крупер. Хьусайн, тӀаккха хӀинца оцу нахана хӀинца и исторический факт йолуш хӀинца, и свидетельш долуш болу нахана царна хӀинца хӀун дан деза вай? Уьш-м арабалур ма бац, ца лууш верг муш тесна, оза а вер вац. Ну, хьо цаьрга цхьамма алахь, хьуна дуьхьал цхьа бӀе аргумент карор ю-кх царна, хьо боьха хӀума хир ю, хьо диканиг хир вац. Соьга ма баххара дац. Цхьа тхан депутат ву Турция цхьа. Цо цхьа сурт дара сан интернет чу кхоьссина, 2014 года гӀазкхий Украине тӀелеттачу хенахь, цхьа украинка ю, суна юха шайн байракх хьалаьцна лаьтташ. Со Ичкери байракх хьалаьцна лаьтташ ву, как бы Украина, Ичкерия. И Ичкерия, дружба, иза уже дагахь дац, цхьа сурт. И чу кхоьссина, и обсуждать деш, мечиг юххе хӀоттийна, хӀунда аьлча юха яздина, Хьусайн, цхьана, хӀун ю иза, чохь ваьлла хилла боху, лаьцна хилла, в плену побывал боху, и тешаме вуьйтехь боху, цхьана хӀума ду иза. Да, да. Чохь ваьлла, тешаме вуьйтехь, вай нохчий обычно ма хуьлу иза. Ас боху, хьенех боху, ас яздина, хьо чӀогӀа ву информированный, вроде цхьаьна бокъ ма бинера вай, со шозза хилла хьуна чохь боху, шозза. Хьо санна догӀу вуьллуш леллехьара дӀа а уьдуш, хьа уьдуш. Со плен гӀур вацара, я цхьана меттиг гӀур вацара. Иштта хьайна ала хӀума ца хилча, хӀуъа дина дац, хьо бехвина, хьуна тӀе цхьа цӀе кхоьрна, шен доьналла ца хилча, хьо ма хила боху, шен доьналла долуш ма хила, шен цхьа активный ма хила боху. ХӀара ду-кх те, со кхеташ вац царех. Но ахь цхьа хӀума дӀадоладой, дуьнен тӀехь мел верг, тхо тӀемалой, оха тхоьга ца хоьттуш хӀара ма де, тхо тӀемалой бохуш, дӀабуьйлало, мичахь ду шу аьлча, ваъ вац цхьа. И тӀемалой, я понимаю, тӀом бина нах, къа хьегна нах, кхета цунах, къанбелла, баккхий хилла. Баккхий хилла. Ну, хотя бы шен накъостий буй, дӀакхелхина болу накъостий буй, хотя бы и церан сий лардан ма дезий вай, кхин хӀума ма дийца, там, пачхьалкх ма йийца, кхин а важа ма дийца, хотя бы вот хӀара хилла соьца, хӀокхуза хӀара дина оха, хӀара дина оха, дийца мегаш ма ду иза. ТӀом хилла, тхо бандиташ ца хилла, иза кегий нах буй, тӀекхуьуш долу хӀара чкъор дуй, цаьрга тӀом ца буьйцу вай. Со школехь волчу хенахь, Аслан, догӀу Советский Союза, тхан хенахь, да, когда после Казахстана, и догӀу цхьа участник войны Великой Отечественной олий, цхьаъ хьаваьлла вай школе, классе. ТӀом буьйцу бохуш, цхьа хӀума дийцира цо, как он там до Берлина дошёл, и чё-то такое. И тӀом бийцира. Тахана вай ма дац цхьа а дӀадуьйцуш, вай берашка дуьйцуш а дац, вай чуьра доьзал буй, цаьрга и ца дуьйцу вай, цхьа адам гулдина, бераш гулдина, я цаьрга а ца дуьйцу вай, цхьа нийса дац иза, цхьанна а агӀор нийса ца хета суна иза. И хьуна нийса дац, хӀокху дуьнен тӀехь тахана вала а велла, примерно, да, цхьа знанеш чохь а йолуш, информаци а йолуш, оцу юкъахь хила а велла стаг, даже вала йиш йолуш ма вац и, дӀа а ца олуш, шена хилларг. Оцу гӀазкхашка, хьажал, книгаш ю сан чохь шорта. Оцу гӀазкхаша ша ерг хӀара истори, кавказский там истори, оцара яздина истори ю-кх вай. Цара язъеш, шайн агӀор язъеш ю, чеченцы террористы, чеченцы бандиты бохуш. Вай агӀор хьо дӀаьжа цхьа а хӀума дац хьуна, я тӀамах лаьцна а дац, иштта цхьа Бенедетта карош бацахьара, иза а хир дацара. Ледара положение ца чун. Ну, иза вай дийцича бесполезно ду, уже воцург хир вац, хӀун а дийцича, ца дийцича дуьйцур дац иза. Ну, тахана кегий нах буй, оцара просто цхьа царех цхьа адамаш хиларна дац. Царех цӀа берш-м, ладно, со кхета цунах. ЦӀа берш-м охьа а таӀийна, латтош бу церан. Цхьанний агӀор бехк ца бо цара, хӀуъа лелийча, хӀуъа дийча цигахь, да, шайн лаамехь бац и нах. И даже иш хила цхьа а ша Россия бу гӀазкхий бац шайн лаамехь. Шайн лаамехь. Тахана кхузахь маьрша пачхьалкхашкахь Ӏаш долу вай, хӀокху интернет чухула ца дийча, там, Кадыровна ца лийча, ас ма-баххара, эцци дӀа а йоьхуш, я кехат язде английский маттахь, я цхьа европейский, я къастехь болчара австрийский депутаташ царна юкъаметтиг лелийчхьана, я цига юкъе даьлла ша партиш айвахана, цигахь и болх бичхьана, тӀаккха вай аз хезар ду цигахь юкъа дац, хьо юххе дӀахӀоьттина, хьан верзахь, иштта ма дац иза. ХӀокху цхьа случай яра кхузахь интересный, парламентехь. Нохчи ву кхузахь оператор вуй, телевидение оператор болх беш ву нохчи. Иза парламентехь и заседание йоьдуш хенахь цигахь болх беш хилла шен камера царна лаьтташ. Трибуни тӀе хьала а ваьлла, цхьа депутат ву, о, чеченцы не работают, чеченцы не то, не то бохуш, къамел деш, да, немцийн маттахь. ТӀаккха хӀара шен балхахь ма вуй. ТӀаккха хӀара трибуни тӀера охьа а воьссина, шен юххе тӀехь волуш, слушай, со мо нохчи, элира ша, бо, я чеченец, видишь, я работаю, ты же говоришь, что мы не работаем. Элира ша, ба, цӀа вели, бо. Да. Дуьйцург дош доций хена. Иштта вай дӀагойтуш ца хилча, дац, конечно, дуьйцур ду вай, гуш ца хилча, и до хьун чохь йолу берзалой санна или до ча санна, хьайна луъучу агӀор дийца йиш йолуш ю-кх, маӀаш ю иза, важа хьуна гуш ма яц и, а дуьйцучунна гуш яц иза, тӀаккха хьайн луъург ца дийца йиш йолуш. Хьун чу а волу, цунна юьхьа дӀахӀоьттина, юьхьа доьлху дӀахӀоьттина дуьйцур ма дац аьлла. Кхуза иза ду. Как бы дело, ну, за утопающего, спасение утопающего, дело рук самих утопающих. Иштта лозунг хила безаш ду вай. Вай вайна гӀо ца дац, цхьа вогӀур вац вайн. Сирийра вогӀур вац, я вай ца веара, я Турцийра вогӀур вац, я Германийра вогӀур вац. Цхьана меттера вогӀур вац. Кхин а до цхьа къамелаш дац, нах цхьацца болчара Ичкери дӀаяьлли, хьаяьлли, шу Ичкери. Иза вот ца кхетам буй, вай Ичкери боху хӀун ду, къоман пачхьалкхе, вай нохчий латта ду иза, вай долахь долу цӀено муха хуьлу вай нохчий чохь. И цхьа цӀено дуй, хьан цӀеной, сан цӀеной, хьан вукхочун, вукхеран цӀено, цунна хуьлуш ма ю и пачхьалкх. Шорта и цӀено, шорта латта хилча, вай ду иза. ДӀадаьлли боху хӀун ду, и дӀадаьлла Ичкери дӀаяьлла боху. Значит, вай цӀа маьрша хир дац боху ду иза. И Ичкери дӀаяьлла боху, и цара вай тӀаьхьа динарг дуй, гӀазкхаша вай тӀаьхьа динарг. Цунна чӀир кхойкхур яц вай, лохур яц вай боху ду иза. Ду, дита деза боху ду. Вай хӀума дан а ца деза, Ӏад бита беза, зударий хьийзийна, ежрий, вежарий хьийзийна, хӀуъа дина, мел вийна, уьш Ӏад бита беза боху санна хӀума ду иза, соьга хаьттича, например, да? Ду, иштта хуьлу кхе. Иштта ду иза. Цундела вай хӀуъа дийцахьа, вайна лаахь а ца лаахьа, вай къоман пачхьалкх ца хуьлий, вай граница йолуш, вай дайш долуш цигахь. Къам хир дац вай цӀа. И иза муха ду, хьо цхьа хьайн долахь долу цӀено чу, цхьа Иван чу хаийна, совместное проживание, коммунальный квартираш яц Советский Союза, кегийчарна дагайохур яц иза. Иза гӀазкхийн Ӏедало хӀун дора, цхьана квартири чу, трёхкомнатный квартири чу, хӀора цхьа семьяна дӀасалой квартира яц, цхьа туалет ю, цхьа ванна ю, цхьа кухня ю, ну, разный кхо семья ю, хӀинца квартираш чохь муха хир кхо семья чу хаийча. Иза хьал ма дара, причём ша верг гӀазкхи хила везаш вацара, и ша верг нохчи хила везаш вацара. ДӀаеллачунна и квартира гӀазкхи нислора, цигахь нохчи нислора, эрмалой, разный къоман нах нислора. Цунах коммунальный квартира хилар. Иштта коммунальный квартирехь ду вай тахана, вай къам дуй, вай цӀахь. Долахьа, вай къоман долахьа, цхьа а хӀума дац. Я шайн цӀено дац, гуш ма дуй, цӀено чу ара а воккху, махка воккху. ЦӀено хьокхий дӀа а доккхий, цуьнан меттигехь маьждиг до, дукха хӀуманаш дукха гуш. ТӀаккха и хӀун ду, хьан долахь ца хилар ду иза. Частная собственность ю, Европехь, массо а пачхьалкхехь, массо а дуьнен тӀехь йолу частная собственность святой хӀума дуй. Хьан цӀено далахь, Ӏедале хьоьга хатта а ца хоуьйтуш, хьо цхьа низам тӀе а валийна, хьуна лаа а лаийтина бен, дӀадаккха йиш йолуш ма дац хьан цӀено дохо. Ахчанца цара лушчунна цара реза а хилла, тӀаккха и бен. ХӀума дан йиш йолуш бац уьш. Цигахь и дац тӀаккха, Россия, по всей России, как бы, вай нохчий хилла ца Ӏаш, вай лулара пачхьалкх, къаьмнаш ду, уьш шайн лаамехь дац уьш, цхьа а вац цигахь шайн лаамехь. Да. Нийса ду, Хьусайн, хьо тӀем ца вуьсу, вовшах? Хан. Мер ду, отлично, тӀаккха кхин вай шинне 15 минут ю, 1,5 часа, если есть время, цхьа жимма кхин. дийча дика хир дара. Юха а объявление йир яра ас кхана, Дала мукъалахь, Zoom программа ю шуна, и Zoom юха оха чу а кхуссур ю шуна ссылка, хӀинца ас шуна ма-гарра, оха комментареш чохь. Иза юха а я иза хьош вара со муха до. ХӀара, иза гой шуна, р аьлла букваш хӀоттийна ас, ас иштта закрепить аьлла. И закрепить йийр ю шуна ссылка на Zoom. ТӀаккха лууш верг и ссылка тӀе а таӀийна, чувала йиш хир ю шуна. Шен видео цо дӀа ма яйъинехь, и цуьнан юьхь гур яц шуна, шен луучо шен юьхь гуш, хьан вист а хуьлуш, вай окху чохь иштта программа йора. Чуйийр ю-кх вай дистхуьлуш дуй, цу чохь вай нохчийн маттахь хир ю шуна, ала дерг а, хьан ала дерг а, дан ала дерг а, ларамехь, гӀиллакхехь дерг дуй, шена цхьа ойгӀаз ца волуш. ХӀокху доцург тахана ойгӀаз волуш верг хир ву чу волуш, хир ма буй провокаторша а, тӀаккха хьекъалан цхьацца сегӀа берша а. Юха иштта цхьа хӀума дийр ду вай. Мегар ду. Нокъаза цхьа хаттарш дац. Хаттарш юьйш волуш сан. И хьуьна, ХӀокхуза цхьа просто интересно ду, сох касаться деш дора. Шульда Маг бохучо боху: где наши народные избранники? За что им давали мандаты? Ведь это их обязанность доносить среди европейцев. Надо называть вещи своими именами. Ой, вроде бы ала хӀума дац, да, ца дуьхьал ала хӀума дац. Ну, кхечу агӀор хьо хьаьжча, народный избранникша, совсем цхьа пекъарш ма бу иша. Аса-м худо-бедно цхьа жи мотт Ӏамийнера кхузахь немецкий. Дукхахьолехь мотт ца хаьа. Мотт ца хаьа, и пачхьалкхе Ӏаш ву цхьана Франция вала, французский мотт беза, Германия, немецкий мотт беза. И хьо мел чӀогӀа избранник валахь, хьо мел чӀогӀа письма документ далахь, хьуна мотт хууш ца хилча, хьан дан хӀума дац, хьуна яздан хууш ца хилча, я дӀабийца мотт хууш ца хилча, равносильно хӀинца ван цхьана Африкехь дац, цаьрца цхьаьна мотт бийца гӀортар санна, ду, хьайн ца волчу матта цхьаьна. Иза ду кхузахь, ас цундела ма баха, и молодёжь яцара. Хаза шера мотт хууш берш. Цхьа жимма и знанияш яц, цхьа жимма истори Ӏама а йина, цхьа жимма хьажа а хьаьжна, хӀун хилла тӀе, хӀун лелийна тӀе. И с этой тоже точки зрения цаьрга дийца ду, цаьрга ладугӀар ду дика. ТӀекхуьуш долу чкъор ду, цаьрга ладугӀар ду. ХӀокхузара ситуаци йовза царна, политический и болх бойза царна, кхузара европейский, да. А вай къоман бала буй, и бу дӀакхайкхо безаш просто. Кхин цара хӀума дийр ма дац и, кхин тахана Германия хуьлийла, я Австрия хуьлийла. Мы признаём Чеченскую Республику Ичкерия боху, из области фантастики ду, и вай кхаьрга деца боху, вай бохуш так ду. Тхуна тӀехь латтийна диц ма де боху. Кхин цхьа хӀума ду суна ала лууш дерг, да, оцу хьолехь, хӀинца хӀун дан луур дара бохучун тӀехь. ХӀинца иза хӀора пачхьалкхехь цхьа тоба я цхьа пхи-ялх дерг араваьлча далур долуш хӀума ду. Например, хӀокхузахь жуьгтий бу хӀокхузахь массанхьа дуй. Музейш йолуш, Холокоста музейш ю, кхин музейш ю, военно-исторический музейш ю, ну, разного рода музейш ю. Оцу чу дагӀа а дахана, оцу чу музей чу а дахана, директор, цхьа хьаькамаш церан кара а бина, хаза къамел дина цаьрца цхьаьна, хаза дийца муха дийца дезаш ду, вай нохчий юкъаметтиг ю, израильский, чеченский и конфликт яц, но религиозный, оцара цхьа жуьгтий боьха хӀумаш ю, иза важий бохуш, вайн боцуш болу мостагӀий буй, царах мостагӀий бан гӀерташ, и сурт ма дуй хӀоьттина. ТӀаккха цаьрга цхьана агӀор хотя бы вордан тӀе цхьа мостагӀа охьавоссийча, вукхара царна ларо атта хир дара. Иштта оцу чохь ала а аьлла цаьрга, хьовсий, шу хӀаллакдина ду, Холокост дина, тхуна геноцид дина, тхуна та иза Холокост иза. Аша и музей чохь цхьа жимма, цхьа метр, квадратный метр тхуна меттиг елча, оха цигахь цхьа дийр дара, я аша шаьш тхуна гӀо дина. Ну, оцо гойтур дара, шу дуй, тхоьца бала болуш дуй, шу тхуна дог луш дуй. ТӀаккха уже взаимоотношени вайна юкъахь, кегий нахана, шуний вайна юкъахь дика нислур яра аьлла. Иштта и тайпа къамел ца дипломатически, хаза къамел дина, и хӀумаш дайта мегаш ду. Юха хӀокхузахь цхьа планехь ду сайн, кхузахь Венехь Weltmuseum бохуш цхьа музей ю, кхузахь юха музей ю иза. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу къоман дохарий, цхьа хӀумнаший, уьш ю цу чохь, цхьа бытовой хӀумнаший, нохчий боцург. А нохчий хӀокху дуьнен тӀехь таханлерчу дийнахь массарел кест-кеста чӀогӀа цӀе йоккхуш къам ду-кх и. ГӀо яккха, дика яккха, чеченцы, чеченцы. Ну, что такие чеченцы? Кто такие чеченцы, да? Реально, дӀахьажа, я сурт, я дохарца, я, Дела, хӀун лелийна, та, земледелие лелийна, я хӀун лелийна, я даима коьрталуш дохуш лелла тӀаьхьара къам аьлла, цхьана меттигехь яздина хӀума дац дӀахӀоттийна. Чу вахана, иштта и хӀуманаш ду вай дан дезаш. Иза, помимо того, что и книгаш еш, гӀо дан деза, и книгаш арахоьцуш, цхьа жима дакъа лаца деза, книгаш арахоьцуш, иза онда болх бу иза, иза кхане ю литература хилча, и бух бу иза, учёный, массара оцу тӀе ссылка йина, нохчаша язйина книга ю аьлла, чӀогӀа мехала хилира и книгаш. Да. Иза язйина, иза Сулим Юнусовс язйина хрестоматия независимости ю. Иза зорбане яккха ахча доцуш, таро йоцуш лаьтташ и книги. Вроде бы. А иштта выложить ян ца мега интернет чу са? Ну, выложить йийр ю вай, но вот хотелось бы, чтобы её напечатали сначала, да, цхьа попытка йина, хӀу дина, юха и зорбане яьккхича, юха цунах, ну, гӀазкхийн маттахь ю, цхьачун юха хетачу вот и переводчик еш, иштта хӀума дина, яржо езаш яра. Иза первоисточник вуй, оцо яздина книга ю иза. Именно болх бинарг, лелийнарг, шадерг гинарг вуй, таг оцо. Цундела мехала, лакхара мах бу цунна. Да, иза-м оьшу, чӀогӀа оьшу, хрестомати оьшу ю тахана гира суна, Сулимс а, цу чохь деш къамел оцу Facebook чохь. ЧӀогӀа оьшу ю, бакъдерг дийцича, иза суна а оьшура, массарна а оьшура иза. Вайн ссылка я любой документан тӀе даа са а болх бан. Так. ХӀинца къамел дацара, Аслан, хӀинца кханен запланировать дина цу хӀуманна тӀехь. Суна чӀогӀа мехала хета, хӀинца хӀокху чохь яздинарг, например, вай шимма къамел деш, деша ма ца лой, деша а доьшуш къамел ца ло, ца дало, тӀаккха Юлий Цезарь и функцияш. Способность. Способность. Цундела иштта иза прямой цхьана эфире, ну, как бы прямой, не прямой, боху алаеш, типа, живой къамел дуй. Цхьаммо хаттар дича, юха хаттарна жоп делча, юха цхьа хаттар дича, атта дийцало и хӀума дуй, цхьаммо цхьа Живой диалог хуьлу. Живой диалог, да, цигахь къамел чӀогӀа дика а дало, тӀаккха кхетало и стаг вала, адам дала, ца кхеташ волу атта дуй дийца. Кхузахь цкъачунна нийса ца ло вай кхуьа. Да. ЧӀогӀа дика хӀума ду вай, хьовсур ду-кх вай цунах, хӀун хуьлу, Хьусайн. Да а болийна, и болх тӀаккха нохчийн матте вай и дийца долаелча, и цхьа гӀаьскхи маттехь йийр-м ю вай, нохчийн маттахь вай и деш хилча, цу тӀехь чӀогӀа дика дара, и ца оьшуш дерг ца хазийта а гӀаьскхашна дуй, хӀунда аьлча вай-м, вай проблема иштта гӀаьскхи маттахь юьйцуш Ӏаш ма дуй вай, вайна юкъахь долу хӀума цхьа жиммал къастадан деза вай хӀумаш дуй, вайна юкъахь дуккха хӀумаш гулделла, тахана хӀумаш дуьйцу, суна а дуьйцу, хьуна а дуьйцу, кхечарна а дуьйцу, тӀаккха иштта вуй, вуьшта вуй бохуш цхьа уже даг чохь цхьа мекх ю, тӀаккха и мекх дӀаяккха хьовса деза-кх вай дуй, вай цхьа некъа тӀехь далахь, цхьа нохчий вай далахь, цхьа хӀума деш вай далахь, цхьаьна бен вай хӀума далур дац, дин къоме бен дан а лур дац, тӀаккха иштта хӀума ду-кх, Дала мукъ лахь. Тховса тӀаккха дика кийчам бина, накъосташца цхьаьна тест а йина ас, протестировать йина, муха йо и система аьлла, йо хӀинца кху чу ас хӀинца Zoom аьлла йиллина, кхузахь и ссылка йийр ю вай, именно прямо вай чат группе чу, ну, сразу ас группе чу вер волуш, и ссылка хилийтар ю вай, тӀаккха шена чу войр ву, я очередехь лаьттар ву, чу волуш верг шен хаттар ду бохуш, цхьа диалог йийр ю, может, кхечу канал тӀехь йича а мегар дара, окху канал тӀехь а ца еш, я кхуза канал тӀехь я а мегар ду, бера а дац вайна. Иштта хӀума дийр ду-кх вай. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. ХӀара сагатдо адам аьлла ву цхьаъ, Хусайн, и Закаевн урхалла хӀун деш ю те, уьш цхьа а Ӏалашо йолуш буй те, меттах бовла? ГКД иштта кхин урхаллаш ю бохуш ма дуьйцу цара, уьш хӀун деш бу теша? Боху цара, боху окху сагатдо адамо. Адамо сагатдо, бакъду, сагатдо, но правительство, ну, ник ю и цуьнан, сагатдо адам. Иа, иа. Ну, иштта сагатдеш дукха адама. Вай а дукха сагатдо адамаш. Де дукха вай. Дела, аьлча вай дуй хӀинца, вай хӀокху чохь, оцу ма-аллара, депутаташ хӀун деш бу те, иза хьал ма дуй, ша дерг депутато ша хӀума дийр дац, я Закаев ша хӀума дийр дац, вай дуй дан дезаш дерг дуй, вай къам ду, вай къомо дан дезаш ду, къомо накъосталла дан дезаш ду. ТӀаккха бен цунах цхьа а хӀума ма ца хуьлий вай до, Лондоне Ӏаш волу цхьана Закаевна тӀе а теттина дац, давай, Ахмед, вперёд бохуш, оцунна тӀе нагрузить дина. Ича суна и нийса ца хета иза. ТӀаккха цунна, например, ахь жоп доьхуш хилча стагера, оцу стагана цхьа хӀума дан ма деза, я гӀо дина, я цхьа ахча делла, я бохча делла, цхьана агӀор дац. ГӀо деш ца хилча, я цунна цхьа бакъо елла, цхьана хӀуманна тӀехь вайна ма хаара, вай цхьа а адам, нохчи вуй, нохчичунна, ну, как бы, куьйга кӀелахь хила реза а ма вац и тӀехула тӀе. Мила вала хьайнца и хьо хуьлийла, со хуьлийла, мила хуьлийла. Нохчи хуьлий, хьалха ваьлла. Оцунна ладугӀу ца лаьа вай, чӀогӀа дика дац иза. Закаев, видимо, шега долуш дерг деш хир ву. Закаев, со а, шуна ма-гарра, молодой кегий дац тхо, даккхий ду, цомгуш хуьлу, могуш воцуш хуьлу, разный хӀуманаш хуьлу тӀаккха. Тахана видеош го вайна цу арахецна, кхин даккхий хӀуманаш таханлера дийнахь востребованный ца хилча долуш дац, тем более непризнанный пачхьалкх хилча, хӀетте-ветте ца дало цхьа а хӀума. Вай Закаевга ца хьоьжуш, неправительственный организацияш, аса ма-аллара, молодёжь яц, цара бан безаш бу болх неправительственный организацияш. Даже до, хӀинца организацияш ю, Amnesty International, Врачи без границ, цхьа хӀун яздина, уьш ша ма яц правительственный организацияш. Неправительственный организацияш уьш, правозащитный организацияш уьш. Цхьанний пачхьалкхан куьйга кӀелахь яц уьш. Уьш вайна ма-гарра, дуьнен тӀехь хазне санна гӀар а елла, болх беш бу уьш. Иштта и болх бан бу вай бан безаш, Ӏамо дезаш ду вай и болх бан. Ну, и хӀума лело просто, да, цхьа жимма доьналла хила деза. И всё, кхин хӀума хила а ца деза. И доьналла дуй, Делахь, дийр ма ду аьлла, далур ма ду соьга аьлла. ДӀататтийла, дӀавахана стаг вуй, цунна новкъарло цхьанна дас йийр яц, цхьа елур яц цхьаннига. Хьан цель хуьлий хьо цхьанна дӀавоьдуш? Нисса некъ хьалаьцна, хьо дӀавоьдий? Хьо юхаваккха цхьа да вац, ша ду Дала цхьана агӀор ца дахь. Дала вайга, аша шаьш ца дича, дийр дац ма бохий, Дала вайна массо а агӀор бакъо елла-кх вай гӀуллакх дӀадерзо, леладан. Вилпас, да, параллельно хир юй бохуш хеттарш ду, хаттар ду деш Вилпас, параллельно YouTube чохь стрим, ну, YouTube чохь хӀинца ма хиллал стрим хир ю-кх вай. ХӀинца ас кху чохь йолу ссылка чукхоьссича, муьлхха чувала йиш хир ю, Хусен. Лаахь чукхосса йиш, хьо дӀаваха вийш ву, дӀаваха вийш вац. Не, хӀинца вац со дӀаваха, хӀинца. Вац? ХӀинца хьал, вац, давай, хьовсийта вай. Давай, так, тестировать ю вай, так, свободен. Ара. Смена хьаена, до са бригада хьаяло, машина. Майрнаг хьан чу вер ву-кх шу, дац? Провокацияш ма е только сразу, дӀабохуш, бан сразу тӀейогӀуьйтур ю шуна. Тахана, вот, хьажа, хӀокхуза цхьаммо бохуш, Шулда юкъа маг, видимо, дика кхетам болуш, кӀант волчунах тера ду иза. ХӀинца как бы мы не относились к Закаеву, но это его вопрос был. Надо понять, что очерняя его, мы очерняем себя, потому что он представляет Маршо вас. Ну, иза вай, в принципе, да, вай гӀовши ца дийча, да, вай дийца, 1 140 000 000 мостагӀий болуш нах ма дуй вай. И шадерг нохчий ву хӀума хӀун ду, и цхьа таг даржа валахь, таг цхьа вукху лелош валахь, и на личности долу вай. Ас хьалха дийцара хӀокху цхьана тезетахь Ӏаш волчу хенахь. Цхьа примерно цхьа 12 стаг вара цигахь Ӏаш тезетахь. Ну, нах тӀе бахкалц, къамелаш деш ма хуьлий. ТӀаккха Ӏачара дӀадолийна, кхо Аслан Масхадов ву, и цуьнан Кусами, Масхадови, иза важи, хӀара важи бохуш. Пайда боцу къамел дара, деш дерг ду, цхьа чӀогӀа ца товш. Дела, цхьа новкъа де суна, хазнех санна. Ас боху, хьан дерзийш боху, синца и сразу, да, цу дов даккха ца лаьа суна. Ас боху цхьанниге, хьо масса шо ду кхузахь волу? Ас тӀехь, цхьаммо 10 шо ду боху, вукхунна 5 шо, 6 шо, 8 шо, иштта. Цхьа хаттар дара сан боху, ас кхузахь президент мила ву хаьий шуна, цӀе цуьнан? Оцу 12 стагана юкъахь цхьанна бен кхузара Австрин президент цӀе ца хиъна аса. Со хеза шуна оцу. Аха. Юха до канцлер цӀе хаьий шуна боху ас. И 12 стагана цхьанна ца хиъна цӀе, канцлер цӀе. Вай президент зудчун цӀе йоьзна шуна ца хаьа, вай хӀокхун цӀе бер маса ду, ва цхьа а хӀума ца хаьа. Ас боху, валлахӀи билла, ма тамашийна хӀума ду боху, 12 шо, 10 шо, 15 шо, 8 шо, хан ю шу кхузахь Ӏаш. ХӀокху пачхьалкхан президент мила ву ца хаьа шуна. Ткъа догӀу велла волу, вийна волу, дӀакхелха волу Масхадов дакъа керча а деш, хӀокхунна киснахь хӀара ярий, важа ярий боху, тӀех ца хета шуна и дийца. И тайпа сандвич долуш аьлла, да, то есть цхьа вистхилар хилар сан цигахь. Хьусайн, вай. Я, хьадийца, хьадийца. Да, цунах дайна вай кхузахь деш долу къамел пайденна хила дезаш ду, хьо вуй, со вуй доцуш, вай хӀун до, муха до, как нам эту ситуацию улучшить бохуш, иштта къамелаш хила дезаш ду вай кху чохь деш дерг. Нийса ду. ХӀинца хӀара Ӏели Муслим ву кху вайн чу волуш. Цо хӀара дуккха ву боху. Ши дика хуьлда. Дала везийла. Дала везийла. Дала везийла. ХӀун деш ду шу? Дика Ӏаш ду, Делан къинхетам бу. Шавег могуш-маьрша вуй? Дохкуш ду. Звук дика ву, хезаш. Да, Ӏела, хьо чу валли? Так, тестовый режим де. Группе чу масала, YouTube группе чу деш хезаш дуй вай? Ду, шадерг, вай эфире ду-кх вай, прямой эфир чу ду-кх вай, шадерг хезаш ду, гуш ду. ХӀара Ӏела мила ву теша, вайзий цхьанна Ӏела? ХӀа, вайша ву Ӏела, вайша ву. Так. Вайша ву Ӏела. Ну, хьайна лаахь, короче, Ӏела, вистхила, хьайна ца лаахь, вист ма хила, просто тест ю-кх вай, ешшиг. Так. Собар делаш, дополнительно выключить звук, выключить звук. ХӀинца хьажал, дополнительно тӀетаьӀича сразу звук дӀаяккха йиш ю. ХӀинца, например, юьйцуш юй, например, модераторшна боху ас, гой шуна справа дерг экран тӀехь. Гуш дуй шу? Раз аьлла звук дӀайоккхуш, цхьа гӀуллакх доцург дуьйцург вуй, цхьа оскорблениеш, да, са чу иккхинарг. Так, попросить включить. Так, хӀинца ас муса хьан звук дӀаяйъинийра хьуна, хьайна лаахь хӀинца хьайн звук включить йийр ю. Хоп. Всё. Ӏела, хьо чу ваьллий? Гуш. Включить йина. Ӏела чу ваьлла хир ву, вист ца хилла, ну, суна, вай шуна. Мегаш ду, мегаш ду. Ну, всё, тест йина-кх вай, тест еш дара-кх вай. Иштта чу а волуш. Ассаламу алайкум. Вот, Змей Горыныч ву-кх шуна вогӀуш тӀаккха. Давай, Змей Горынычиг ладугӀу вай. Ну, хӀара, например, тест иштта деш хилча, нужно, модератор вуй, цуьнгахь хила еза хӀара хӀинца соьгахь йолу управление юй, потому что иштта хир. Ну, цхьана агӀо хьожур ву со, кху чуьра ара ма дойла, организатор ваттина. По Корану и Сунне должно быть халифат с курайшитом во главе. Исправьте меня, если я ошибаюсь, говорит Ибрахим Никархо. Zoom инсталлировать надо. он на это говорит, что в исламской конституции плохого боху цхьаммо. То есть вай и конституци йийцаш хилча, например, вай пачхьалкхан конституци ю, йолуш ю, Конституция демократического правового государства Чеченская Республика Ичкерия. И хийцина яц, я цхьаммо хийца бакъо йолуш яц и конституци. Къоман референдум хилла, тӀом чекхбаьлла, паргӀато хилла, референдум йина. Через 100 лет примерно, да, цхьа дийр ду вай. Цунна тахана конституция хийца тахана хӀун необходимость ю Европе Ӏаш долуш а. Кхузахь вай конституция хуьйцуш хилахь, хӀокхеран, хӀокху пачхьалкхерниг хийца хьажа веза хӀокхеран, тӀелаций закон вайна пайден дерг дуй вай Ӏаш долу пачхьалкхашкахь. ТӀаккха и конституция хийцар ю. До иштта, до кровью как бы обливается народ, да, оцу травми тӀе кхин а травма йича, дукха хуьлу вай къоман. Тахана и конституция долу къамелаш дита а дитина, и оцу 92-й год конституция ю, оцу тӀе дахка деза вай. Да, нийса ду, кхин а яц вай конституция. А? Иза мегаринчу аравелла. Ца хеза боху, например. Муха ца хеза? Вай хезаш дац шен боху. Цхьа латийна яц хӀинца. Цуьнан микрофон яц летта. Вот, хӀинца цуьнан хьажал, оха меттехь лаьтташ, хӀинца шуна-м ца гой, оха меттехь. Ну, в общем, до этого къамел дам дира цу чу. Работал у него вроде бы всё. Ещё микрофон хьалатийна дай. Да, может, микрофон не включил, хӀинца. Суна ца хаьа, щас посмотрим мы. Приложение. Так. Дополнительно попросить включить видео, закрепить, сделать организатором, переименовать, перевести в зал ожидания. Всё, и зал ожидания дӀаваьккхина, иштта араваккха йиш ю. ТӀаккха хӀинца, например, дополнительно олий, хьа оьций, организатор, во, например. Организатор теперь ты, Муслим. Ну, цхьаъ бен ца хуьлу моьтту организатор. А, соьга восстановить елла сайн статус организатора. Так, Ӏела ю хьан чу воуьйту вай. Ну, иштта ю кхара система, хӀинца вай прямой эфире ду шуна, вайга нах бу хьуьйсуш тӀаккха, вай цхьаъ дийцахь, цхьаъ дуьйцуш, тест дина вай. Кхана, Хьусайн, мас даьлча удобно хир ду вайна? Чтобы, может, сарахь суьйренца нах дӀабийшича атта хир дацара вайн чурчана, новкъарлоца я, ДӀабийша ле или дӀабийша? ДӀабийшинчул тӀаьхьа или наоборот? Суна бе, да, мас даьлча примерно дӀабийша. Иза еха латтийта лаьара суна, дац, шу чу а волуш, ара а волуш. ТӀаккха вай, ца хаьа, мас даьлча. Ва, барт даьлча, и хӀинца санна дуьйла а делла, хьовсур ду-кх вай. Барт даьлча бийшина хир бац, бакъдерг дийцича. ХӀора ду вайна. Барт даьлча, исс даьлча дика ду аьлла хета суна. Исс даьлча а мегар ду. Бархь исс, бархь исс даьлча дуй? Но анонс хир ю-кх шуна, в любом случае, анонс йийр ю вай. Цунах тӀаккха. ХӀун хилар, Ӏела, звук хьан ца еана, вот хьан микрофон ца го-кх тхуна лаьтташ, вот. Подключается. Ю, ю, подключается, лазина. Бех ма билла шара, как раз вай тест ярна, вай хьовшчаьрга бу ас. Вар. Наладить яр еш дохку шуна. Змей Горыныч мила ву, леди? Хьо вайша ву Змей Горыныч? Чу ца валавелла Змей Горыныч? Те микрофон. Ай, аню, айли. Шен зум нисъе аьлла. Слышим, видим отлично. Тайга. Так, неуловимый Джо. Нохчий дальнобой. А, вот суна хӀинца хезаш ду шуна шу. А, маш войла, ассаламу алейкум. Всё отлично. Маш шу догӀу. Мегар. Мегар ду. Ну, в принципе, всё работает. Массаг хир ву ца хаьа суна кху чу хвеш верг. Ну, хьожур ву со, кху чуьра эр ма ваьлла. Мац чу а ваьлла, зум чу а ваьлла. Масс одновременно хир ву. Ну, зал ожидания чохь Ӏийба йиш ю, чу волуш, зал ожидания ара волуш, иштта цхьа хӀума лелийр ду-кх вай тӀаккха. Ну, хаттар деш верг, жоп делла шен хаттар дина аравала мегар ма ду, йо. Да, да. Дискуссия, цхьа жимма шен дац, йо, керланиг чу вогӀур уьш. Кхечуьнга дош луш, иштта хӀума дийр ду-кх вай тӀаккха, Дала мукъалахь. Ну, всё, в принципе, система понятна, кхана 8 даьлча, 9 даьлча, ну, анонс йийр ю шуна оха, маца дӀайолалур ю вай стрим. ТӀаккха хьан чу а бойла, вот Паджахарович, 8 даьлча Паджахарович дика хир дара боху. 8 даьлча Паджахару, 6 даьлча кхузахь ю и хан. Хьалха-м дац теша 6 даьлча вай дуьйладелча? Цхьаццаберш балхахь бу, кхин ду, важа ду. Иштта хӀума ду. Ну ладно, решим, решим. Мегар ду вай, хӀора ду вай. Мегар ду тӀаккха, вай стрим 1 сахьт 40 минот ю, йоьда. Ах, Хьусайн, дӀаерзай вай хӀара таханлера йолу передача вайшинна. Дела реза хуьлда, Хьусайн, юха а чӀогӀа дика хьекъалехь къамел деа, юха а дика корта болчунна дӀалаьцна баккхо а масал Дала деа, Дела реза хуьлда, Хьусайн. АллахӀ, ахь мел хьегна долу къанна чӀогӀа вай цхьа накъост ву, иза хьо, Хьусайн, шу шадерш а дуккха хӀума гина ду шу, тӀаккха чӀогӀа чойнашина ву и, по жизни хан тоьхна чохь ваьллина ву и, цуьнан ден тӀехь цхьа меже яц, цуьнан чов ца хилла, именно салти ву и вай эпсар. ТӀаккха цхьа шек дӀа а вац и. ТӀаккха юха ойла йо-кх ас цу хӀуманна хӀинца, цуьнан санна чойнашина нах бу вайна, ну хӀума ца деш Ӏад Ӏаш бу. Ас цхьаннен бех ца буьллу тахана, чойнаш цуьнан ас бех ца буьллура, и Ӏад Ӏийча, я цхьа хӀума цо ца дича. Амма тахана мел чӀогӀа и чойнаш хилла, мел чӀогӀа хало лайна хьо хилча хьо Ӏад Ӏийча, хьуна бех бац билла, но цу меттехь хьан борьба юй, и соцуш ю. А саца а ца соцуш, и дӀаяхьара, иза уже через не могу бохуш долу хӀума дуй, и дара, и чӀогӀа сийлахь, и чӀогӀа дезий ду. АллахӀ Дела, Дала дикачу агӀо баркалла хуьлда хьуна, Хьусайн. Хьуна оха некъа тӀехь къамел хьегначун. АллахӀ Дела реза хуьлда шуна. Дала, Дала, Дала. А, дуьйцучун иза до чойнаш яцара, и чов цхьаммо ян ма йиний иза. ХӀинца и нохчичо чов йича, цунна хӀун хир дара ма хаьа вайна, хаьа, и нохчичо нохчичун чов йича, и шен до варий да вуй каш чуьра хьала а гӀаттина, виновник кара ца веача, оцунна тӀехь дӀадекъа хӀоттар дара вай. Вот гӀазкхий буй оцара хӀуъа дича, и сен мегаш ду техьа, со кхеташ вац вай къоман. Вот даима сан загадка хилла-кх иза. Стаг вийча а мегаш ду вайна, зуда хьийзийча а мегаш ду вайна, дӀаваккха гӀазкхи варийна цӀе вали, цхьа атта дӀадерзош ду. Иштта хила дезаш дац и, вай вовшийн къинхетаме алсамо хила дезаш ду, и гӀазкхашна наоборот хила дезаш дац и къинхетаме. Дара. Цара история вайна тӀехь мел лелийнарг дуй иза, инзаре доккха ма ду иза. Но и тӀемало буй, Хьусайн, цхьа хӀума ду, и тӀемало я таханлерчу дийнахь байа аьлла закон ду церан. Шайн дуьхьал тӀом мел бинарш буй, уьш шаберш а кхачо безаш бу, истори дӀайоккхуш, свидетельш ма буй уьш. Цундела иштта цхьа иштта ю-кх ситуация. Боьха мостагӀа ма вуй вай тахана, дуьне кхоьруш мостагӀа ву вай вега. Вай ца кхоьру-кх цунах, и цхьа минус ду-кх оцу мостагӀчун. Шадерг-м нисделлийра церан. Мегар ду тӀаккха, Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла. Всё, будьте Дела реза хуьлда. Ӏадика йойла массеран. Ӏадика йойла массеран, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла. Всё будет Ичкерия. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Иншаллах. Давай.